Big companies that would love to do major things in crypto, but they're holding off now because they realize that, you know, if they were to do that, then they themselves Šukar rat, pakjavalen dikhutne, šukar alen panda ki jekh programa tari Roma Web EU TV portal. Nadinava ma deka avdive već, sar so najavingjem, dikhlen, znači, amare reklame. Amare reklama avdive poviše zastupimi tani ko smislo, no Ake me izvinava, pana jekh puti o internet nešto najverovatno slabo. Koristinela pe akana bašo praznikja, me, ajde bi vakerav sine deka koristinela pe najverovatno bašo praznikja, deka ko maksimalno nivo. I adaleske najverovatno hari o internet, odnosno o internet mreža i tani hari poviše, te vakerav, zaplenimi. Pana jekh puti, tumen sar so već džanena, amen dengjem amare reklame, muklem, znači, avdive ko jekh but interesno tema, but konstruktivno tema, šuži tema, koja so već tumen džanena deka produžinela pe, znači, akana približinela pe la praznikja, ake Božiko sine nakhla, akova so isto Nova godina, tajsa, znači, tano Nova godina. I uvek, sar seko berš, uvek postanela pe, znači, asavko da prašanje, isi amen asavko da pučiba, Nova godina, dali slavinaja ili na slavinaja, pa soske na slavinaja, pa soske trebela te slavinel pe, pa nekoj vakerela ja trebela interesi amare Romengeri tradicija te neguina, o adeti amare te neguina, adava kergja mo papo, adava kergja mo prapapo, adava kergja mo dad, mukla mange amaneti, amare treda javera da, znači, argumente isi akate, pa i okoja strana isi argumente, kola vakerena, religiozna, asavko nešto na postojnela, znači, ako tu kerea adava, onda greška i ne bi trebalo adava agjaar te ovel, hem red treda javera bukja. Katare ka dikha me gostenca, znači, avdive hari po intenzivno te intenzivirina akava prašanje. Nadinama ko jekh konstruktivno dosta šuži programa, kote ka dikha, znači, te ava dži ko adava, ko jekh način, te ava ko jekh šukar zaključno točka, hem bi povikujnava sarinen akate, znači, amare dikhutnen te pišinen konstruktivno pumare prašanje, dokolku tane povezime e temaja, ali mora isto sar te napomeninav deka trebela te ova, znači, kulturna, te svatina em ko nesavo način te respektirina da vavereskoro o mišljenje ko akava ili pa dikhiba javereskoro, smatrinava, znači, trebela te ova civilizirime te ponašina amen, te na ovel amen adava te ava ki situacija kote so mora nekas, neli, te ikala, odnosno te blokirina. Nadinava deka dži adate nane te ava, nego sar so vakergjum, dokolku isi tumen jekh šukar prašanje, znači, slobodno pučen, a me ka potrudina ma akava me gostenge te postavina la prašanje, pa nadinama deka ola ka odgovorinen ko najbolji način. Znači, keraja pana jekh puti lafi taro jekh but važno tema, spodelinen akava informacija, but tani važna amenge Romenge, nadinama deka ka ukoristina amen da ko nesavo način, te dikha taro poveke perspektive ko kerela pe lafi taro akala praznična dive, sar manuš trebela te ponašinel pe. Taro religiozno veroispovest ili religiozno aspekti, okaja strana, neli, taro tradicionalno aspekti, akate ka pokušina amare gostenca, znači, maksimalno te komunicirina, te dikha dali ka ovel amen jekh šuži, te vakera, tikni debata. Pre te počina, me mora te vakerav tumenge deka o phral o Roberti, ili pa popoznato Mehmet Okojan, avdive nane te ovel prisutno taro opravdime razlogija, javisarelo pe i vakergja deka našti te ovel avdive jekh delo emisijatar, amen ka dikha te improvizirina, znači, dokolku, nadinama deka nekoj ka avel, kova so komuniciringjum adale manušenca, i nadinama deka ka avel. Znači, pana jekh puti vakerava tumenge, spodelinen o live, kozom so šaj, ta bi te šaj te avel i ko poveke manuša, te šaj te ukoristinen pe tari avdisutni debata koja so ka ovel dosta korisno, em ka anel amenge dosta korisna bukja ko amaro dživdipa da. Znači, te džana te ponašina amen ko akala praznična dive. Dži kote me pozdravinava sa amare dikhutnen kola so khuvge akana anavencar, bi zamolinav tumen pana jekh puti, znači, spodelinen o live kozom so šaj ko pobaro broj, hem te šaj te počina da amen amare programaja. Pozdravinava se prvo, znači, e Feride jekh baro pozdrav, dži late, dži lakiri familija, pogotovo dži lakoro dati jekh baro pozdrav, isto dži ko mo phral o Seljo, jekh baro pozdrav dži leske em leskere familijate. Dži ko Ahmet Junior jekh baro pozdrav dži leske taj leskere familijate, dži ko mo phral o Tito, jekh baro pozdrav ili pa alejkum selam leske hem leskere familijake, dži ko mo kako o Kamurani, kova so izuzetno mangava, poštojnava le, ake leske da jekh selami hem dži leskiri familija. Ersan Mehmet, jekh baro pozdrav, jekh baro selami dži leste, dži ko o kako Disko ili Disforan, znači, jekh baro selami leske bičhalava akale prilikate. Ismet Seljadi Vesel, mora te dikhav te našom da, znači, akana poviše džene pišinena mange, adaleske nane te džava akana sekaste, soske nakhela amendar o vreme, ko interes e vremengoro, ka dikhava akava but kratko te ikera ma, znači, jekh baro pozdrav dži ko Džekmedin, dži ko Šabani, jekh baro pozdrav leske te leskere familijake, Ersan Mehmeti, Dehran Ahmet, sarinen, znači, pozdravinava, normalno pozdravinava okole manušen kola so uključisale i preku o platforma YouTube, znači, YouTube, isto lenda pozdrav sa amare dikhutnenge. Zamolinava panda jekh puti sarinen, znači, tumen isi tumen adava šaj pa isto preku i platforma YouTube te khuven, roden Roma Integration Oberhausen, abonirinen amen i agjaar ka ovel tumen adava šaj pa, znači, te dikhen amen i preku i platforma YouTube. Avdive konstruktivno, sar so vakergjum, ka ovel amen šuži tema, i tema i tani, već sar so najavingjem, dali ka slavina, dali adalestar akana ako slavinaja Nova godina ili asavke praznikja, dali adalestar isi, zaostavinaja amare obvrske, koj kerela pe lafi taro tradicionalno aspekt, dali amare obvrske zaostavinaja ili pa falinena, adalea džaja popalal, ili pa trebola, znači, te negujna amare praznikja, ili pa te negujna amari tradicija. Akalestar poopšteno ka kera lafi, nadinava deka ake jekh šuži debata ko. Sa prvo, pozdravinava me goste, kova so avdive tano mange akate, ko nesavo način, sar ko moderator ili pa te vakera sar nekoj koj so sigurno pomožinela ma, koj kerela pe lafi taro poveketo, neli, programe koga avena, i uvek pokušinava i ov da te ovel te, soske čačipnaske mora te pofalinav deka isi le dosta šukar preglednost ko akala bukja, pogotovo taro religiozno aspekti, hem na samo adava, nego ov i tano isto zaslužno baši o gostija kola so avena, da pretežno, neli, ov i tano adaleske zaslužno, da tano mo phral o Dehran Sali, ili pa popoznato Babe. Šukar alan, phral. Šukar arakhlum, mo phral, šukar rat, šukar rat isto sa amare dikhutnenge, koj so pratinena amen ko socijalna mreže, hem normalno o gosti, i potočno gostija trebela ine te ovel, ama ake gosti, ka ovel oleske da jekh baro selami, akana već dava. Da, ka ovel, sigurno me ake apelirinav pana jekh puti, dokolku na uključinena pe nekoj taro čhave kola so me pišingjum lenge, taro gostija, bi zamolinav nekoj koj tano, znači, te vakerav koj tano, kova so mislinela deka o prazniko sar prazniko trebola, znači, te negujnel pe tradicija romani, te negujnel pe, onda neka slobodno pišinel mange, a me ka dav tumen o linko i ka ovel tumen adava šaj pa tumen te oven, znači, involvirime ko akaja šuži debata i agjaar da ka šaj, znači, jekh šukar komunikacija te ovel amen, ili pa te vakerav jekh šuži programa te producirina, jekh plodno programa te producirina. Pozdravinava isto e Redžepe avdive, znači Redžep Efendi ili Redžep Asan, popoznato amenge tano sar o Džedže, agjaar šukar aljan mange, esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ve alejkum selam ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Mo phral Sevgjul, hem dži ko phral o Salija, hem dži ko sa amare dikhutne, kola so i tane ki akaja pralikani emisija, ki akaja, akava pralikano džezo, akava pralikano džezo. Sar prvo te pučav tumen, dali šunđovaja? Me šunava tut super. Pa dikh akana mande avdive, nane baš, ali me šunava tut akana, akanaske me nadinava ma deka ka ačhol agjaar, dokolku mo internet nešto perava, tumen slobodno, znači, šaj te produžinen, ake o Babe akate, i ako ake isi amen šuže komentarja, kote falinena leskoro o izgled avdive bajersko, znači, sar bajer, u redu. Falinena i o izgled. Dobro, isi nešto. Znači, bajersko te vakera. Ov sasto so tu odazivisalen ki akaja programa te ave, Džedže, o teme tane sar uvek, seko berš, neli, Nova godinake ili asavke praznike ko približinena pe, uvek isi nisave tenzije. Isi manuša kola so vakerena, me slavinava Nova godina, pošto ačhilo me dadestar, me papostar, em red reda javera da, neli, argumentija kate koristinena pe, e vrsta, adalea mangena te vakeren deka neguinela pe i romani tradicija. Isi nisave manuša, jekh adalendar sian tu, kola so vakerela, moment ma, okej, tradicija romani tani jekh buti, ali na sminaja te bistra deka amen siem religiozna, ko amari religija, asavko nešto but eksplicit pišinela deka amen na sminaja, znači, te slavina asavke slave, asavke praznike. Akalestar potočno ka khuva, znači, poopširno andre, nadinava ma deka jekh e dikhutnendar ka ovel adava šajpa, znači, te khuvel avdive, em te debatirina, jekh sasti debata te kerel pe, jekh plodno debata te kerel pe, kote so ka nadinava ma deka ko buduće adava ka počmina te inhalirina, te reflektirina korkori, em ka soj amenge najpaše ko amaro interes, ta bi te šaj te korkori amenge te dikha sar trebela te ponašina amen, znači, ko približina pe asavke praznična dive. Ka zamolinav e babe o mikrofoni te ačhavav leskoro, soske šungjola duplo, barem mande šungjola duplo, te ačhavav o mikrofoni, ačhagim. Dokolku mangena te keren lafi, normalno deka šaj te uključinen tumen. Dobro, u redu. Prvo akana ka irana amen džedže ko adava pučiba, jekh direktno pučiba tute. Dali o džedže slavindan nekad, ko berša tikne da, akate odnosinela pe, znači, uopšte slavinda li nisavo prazniko, ajde ka vakera Nova godina, ajde ka orientirina amen ki Nova godina, ko obzir mora te la, neli, tajsa deka i tano doček Nova godina. Dali slavingjan ko to životo Nova godina, koja da sian sine potekno? Tamam. Sar prvo ka počmina e Allaheskere anavea, leskere emrea, leskere izinea. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، ثم الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. أما بعد. Sar najangla selami bičhalava ko sa amare dikhutne, ko celo ummeti o romano. Inšallah, akava selami Allaheskoro neka anel tumenge mir ko kalbija, neka anel tumenge phralipe ko kalbija. O Allah Azze ve Dželle, inšallah, akale selamea ko sudno dive da te džangavkerel amen anglo Allah Dželle Šanuhu, hem akale šuže selamea te da amare Gospodareske selami, hem sarine ko dženneti te khuva. Jekh taro najšukar selamija, adava i tano: Esselamu alejkum ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Allaheskoro rahmeti, nameti, bereketi, hidajeti upral tumende neka ovel. Salavati taj selami te kera amare pejgambereske Muhammed Mustafa sallallahu alejhi ve sellemeske. Zahvala amare Gospodareske, e Allaheske Azze ve Dželle, sa okola phrala phenja, kola so ka sledujnen o din islamijeti, sa dži ko jomul kijamet. Tamam, phrala Sevgjul, šužo pučibe pučljan ma, dali me slavim disavo prazniko, taro akala praznikja, kola so panda ko avdisutno da dive, amen slavinaja but taro baro broj Roma, keraja akala praznike. Evet, anglal ko Allah Azze ve Dželle, našti amen te negirina o čačipa, našti te negirina soske o Allah Azze ve Dželle džanela o javna da, o tajna da, delija amare, sa i tane leste zavedime. Odoleske me svedočinava, demek i tar moro čhavorikano dživdipe, znači kerava lafi, tar amare so vakerge pophure demek i, amare dada, amare papja, tamam, evet, me slavingjum. Dži anglal disave te vakera kratka decenije taro berša, me slavingjum demek i na samo Nova godina, znači amare pophurenca slavingjam Vasilice, Mitrovdenja, Bajramja, znači na sine prazniko kova so amen o Roma na kergjam. Baš akava odgovor ake dava tu odma, tamam, slavingjam, ama ilahi ja Rabbi, kerava dova ko Allah Azze ve Dželle, sa adava so kergjum le me, ili so sijum sine ko prisustvo mire pophuranenca, molinava e Allah Azze ve Dželle, o Allah afi magfireti neka kerel mange, kova so me nešto asavko kergjum, bizo moro džandipe. Bizo o džandipe e Allaheskoro o šerijati so bičhagja le ki akaja dunjaja, so bičhagja le Rabbil Alemeske, demek i ko adava zamani na ikergjum ko šerijati Allaheske, na ikergjum ko kanuni e Allaheske, odoleske sar najangla rodava afi magfireti baš adava, tamam, svedočinava, demek i me adala praznikja slavingjum len, mo phral Sali. Ama akana akanaske čhinavgjum len. Adava li sine o pučiba, demek, samo te vakerav ke deka slavingjum ili dalje nešto te produžinav? Ne, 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 šukar i tano, super. Mukljum soske slabo šunava tu, but slabo šunava tu nešto. Nadinava ma deka o internet, me akana šunava slabo. Slabo šunea. Na džanava sostar. Ašta te džav te lav o slušalke, da, babe, jek sekundi. Važi, važi, važi. Babe, dali tu šunea nešto? Me havav tu super, Sevgjul, me havav e šef ben, znači, dijada super. Znači, dobro, u redu. U redu. Dobro, babe, dali tu slavindan? Ajde, tut ka pučav tu, pošto ake o šef dži kote završinela tu. Dali tu slavindan? Ere mange halali, soske na šunava sine ništo. Dobro, na problem. Akana šta? Slavindan li, babe, tu? E, akana šukar. Tamam. Ake samo ka pučav e babe, isto pučiba pučlum le, te dikhav dali ov slavinela. I Nova godina, tu džane deka ine prvo, sar prvo, mi bivšo romni, oj ine hristijanka. Hem me slavinava ine na slaviba, slaviba but, but phareste havgjovela. Amen ikera ine o prazniko, o Božiko, hem potočno vaker tuke o Nevo berš, a porano so ine vaker tuke o vreme, džanea baš fino, amen sar tikne čhave, amen da slavindem Nova godina, hem moram te vakerav i razlika megju slaviba hem te kerala, na primer, mangnem potočno posle te postavina amare efendijaske hem ševoske, znači, adala prašajna. Manglum, znači, pokasno te vlezina po andre kale tema. Okej. Okej. Adalesko sebepi manglum te kera, znači, slavinaja, ja, ama aver slaviba isi amende ko Roma. Dobro, okej. Šeh, ake dži tute džedže, ka isi amen akana prašanje, normalno postavinela pe, pošto tu slavingjan ko nesavo način, barem me kozom so džanava, dosta roditelja mukle amaneti tumare čhavenge asavko nešto, kote so vakerge, me mukava tuke amaneti, Vasilica, Gjurdani, Nova godina, na džanava so, na džanava so, amaneti mukela o roditeli pe čhaveske. So keraja akana kale amaneti? Baš akaleske isi amen odgovor odma te da. Amen džanaja, demeki, karši ko šerijasko zakoni, karši ko sunneti amare pejgambereskoro, hem ko farzi amare Allaheskoro azze ve dželle, amen džanaja deka amenge tano naredimo, amen amare roditelen, amare pophuren, striktno te manga len, te poštuna len, te sajdina len, hem te ispunina sar evladija, kozom šaj olengoro te vakera adava amaneti, hem te ispunina sa najšukar ko lengoro dživ. Ama, amen šaj te ispunina olengere želje, hem lengere amanetija, sa okola amaneti hem želje, kola so na ka ingaren amen ko harami, kola so na ka ingaren amen zabluda, kola so na ka ingaren amen ko jekh delo, kola so ko adava delo, karši ko Allah azze ve dželle, amenge ka ovel navedimo sar šteta ko amaro dživdipe, sar zabluda ko amaro dživdipe, sar delaleti ko amaro dživdipe. Jekh primer ka dav tut. Ako mange moro dat ja miri daj, mo pophuro vakerela, šun akari evlad. Me mukava tuke amaneti, palal moro nakhibe dujnaja, tu džanea deka me ikerava sine ma ko din islamijeti, moro amaneti tano e pejgambereskoro amaneti. Ker so ka kere mo čhavo, o pandž vakti namazi ma te muke len. Ker mo čhavo so ka kere, taro kanuni e šerijateskoro avrijal ma te ikljove. Ker so ka kere mo čhavo, amaneti mukava tuke, sa soj harami bukja ma te kere. Asavko nešto amenge tano sahih, asavko nešto amenge valjani te ol prihvatljivo. Ama, Ako mange ka iklol moro dad, thaj mange ka vakerol: Mo čhavo, me keda ka nakhav i dunjaja, tu džanea deka me keda avela ine i Vasilica, me čhinava ine najbaro bakro hem najbari papin. Pa odoleske keda ka čhine adava bakro, ka kere jekh bari večera, ka vikine nekas ko hajbe, ko pibe, ko khelibe, ko džubeko, ili pa ka vakerol mange: Hem ked ka nakhav me i dunjaja, mo čhavo, tu džanea kozom hine ma amala man. Pošto ka parunel ma o hodža, tu džanea me inum ine meraklija te pijav. Neka aven me amala ko moro kaburi, hem neka pijen po jekh čaša rakija. Asavke amanetija amen našti te prihvatina. Madamki amare phurenge amen valjani sako than te kera, isi ajeti dželile ko Kurani, džemijeti muslimani. Kova so vakerela amen na sminaja baš amare o phure, keda i tane dživdinen amare kherenca, te vakera lenge uf, na sminaja. Demeki, ovela amen jekh bari kazna, o Allah Azze ve Dželle ikalela pi holi upral amende. Madamki asavko nešto, ili pa Nova godina, ja Vasilica, ja Mitrovden nešto slavingja, odova amenge našti. Soske? O Allahi tano, prvo tano o Allahi ko broj eden, kova so amen valjani amare Allahe Azze ve Dželle te dikha ov amenge so naredingja. Ma te bistra deka akate akana ka khuvav hari e Kuranea, ko jekh ajeti dželile, če agjaar te kera lafi dokazenca, džemijeti muslimin, anglal moro dad hem miri daj te oven sebepi za da ki me te bijangjovav ki akaja dunjaja, phralalen. Amen valjani te dikha so vakerela amenge o Allah Azze ve Dželle ko Kurani dželleti, ko 27-to ajeti ki sura El-Bekara. Te šuna, dali akana ka oven amenge sar amanetija pobare taro amare roditelja, baš akala, soske amende ko Roma isi amen adava vakeraja, so kergja me dadeskoro dad, mora me da te kerav, se te na adava ka našalgjol ko amari familija, ko amaro mileti romano, ili pa te vakera ko amaro fisi romano. Te dikha so vakerela o Allahi Azze ve Dželle. Na čitinaja arapsko, demeki te čitingjam arapsko, šaj te da prevoda, inšallah, ama o arapsko vakerela, Roma na haljovaja, me ka čitinav le but pošukar ki bosansko čhib, agjaar te šaj te haljoven, pa ka da terdžube akales. Vakerela, direktno prevod ka čitin. Koju krše već čvrsto prihvaćenu obavezu prema Allahu i prekidaju ono što je Allah naredio da se održava i prave nered na zemlji, oni će nastradati. Stop, akate ačhovaja. Akate o Allahi Azze ve Dželle, ko 27-to ajeti, akate kerela lafi e Ademeskere čhavenge, o Allahi Subhanehu ve Teala so naredingja hem so mukhlja amanetija. Amen, džemijeti muslimin, amen sijam o evladija e Ademeskere. O Allahi Azze ve Dželle amenge dengja akala amanetija ki phuv. Te dikha, hem soske o sebepi, ačhal akala amanetija amen ka nastradina. A štom amen nastradinaja, o lafi e Allaheskoro Dželle ve Ala, so vakerela amen, demeki kaj ka nastradina. Ko lafi nastraduvanje perela amenge hem zaguba, perajbe imani, kazna taro Allahi Azze ve Dželle, našajbe o dini islami, hem te ove gubitniko karši ko Allahi Azze ve Dželle. E akana, amen akate vakeraja deka o Allahi vakerela: I koju krše čvrstu prihvaćenu obavezu prema Allahu i prekidaju ono što je Allah naredio da se održava. Akate koj o Allahi vakerela? Koj ka phagel, vakerela, o zoralo, i zorali prifata, hem i obaveza prifata, hem obaveza karši ko Allahi, hem ka čhinaven, vakerela, odova so o amaro Gospodari amenge naredingja, odola manuša, vakerela, so na ka ikeren pe, ola ka oven, vakerela, gubitnikija, hem plus ki phuv kerena nered. E, akana džemijeti musliman. Kote amenge o Allahi naredingja akala obaveze? Kote o Allahi Azze ve Dželle, ke akate na keraja lafi, dali talo hristijani, dali talo muslimani, dali, soske amen džanaja deka o Kur'ani alo Rabbil aleminske. Amen džanaja pejgamber alejhi selam alo, ve ma erselnake illa rahmeten lil alemin. Deka ov i tano pejgamberi sa e alemengoro. Amen džanaja deka o Allahi ko vozvišeno Kur'ani vakerela, inne dine indallahil Islam. I te manglen te oven spasime, thaj paše ko Allahi te aven, samo akale dinea islamijetea. O Allahi akate naredinela sarinenge. Panda ko zamani Ademeskoro, e Ademeskere čhavenge. Kote amen prifatingjam akala amanetija. Izvini, šejh, akana me mora akate hari te prekininav, s obzirom deka nane amen akana nekoj kova so tari aver perspektiva kerela lafi, znači me mora kaj obaveza akana upra mande te lav, i adaleske i mora me tut te pučav tu ko nesavo način, iako zvučinela smešno, soske tu džanea ma, deka savo veroispovest isi ma, savo verujanje isi ma, me korkori isto na slavinava Nova godina, te vakerav, ili pa na dava doboka vrednosti, ako la nesave bajna ili Božikija, ali mora akana te pučel pe, asavko da pučiba isi, soske ako keraja lafi, onda mora te kera lafi tari jekh globalno situacija Romengi. Znači, našti te kera samo lafi taro islamsko veroispovest manuša ili kola soj tane orientirime samo ki religiozno sferi. Znači, mora te kera lafi, ako kera i programa, onda mora te kera la sarinenge. Babi, ka ačhavav tu hari, soske duplo šunava ma. Globalno te ovel, tamam. Te ovel sarinenge jasno, taro javera da veroispovedija, tamam. Da. Pošto živea so nane sa muslimajna, ili pa nane sa religiozna da. Tamam. Avaja ki situacija, kote ko kantari mora te merina, jekh strana isi amen amare adetija romane, ili pa isi amen amare tradicija romane, tari okoja strana isi amen amare religija. Tamam. E, akana smatrinea deka isi akate jekh deficit ili te vakerav našavgjovela hari i romani tradicija, ako amen anaja jekh promena ko amaro dživdipe, dali akalestar akana ka falinel nešto ko amaro, ka našava nešto ki amari romani tradicija ili romane adetija? Ka vakerav tuke. Odma isi ma odgovor akaleske. Samo akava ajeti dželile so vakergjum, ko duj lafija ka phandav le. Akate kerela pe lafi, kote so Allahi dengja amenge o amanetija, kova so amen anglal amari daj dad te ovel sebepi, demek, amen te bijangjova, amaro ruhi, amari duša, anglo Allahi Azze ve Dželle, znači, ko kalu bela, kote so Allahi stvorinela ko poro arši o ruhija e manušengere, amaro ruhi dengja ikrari ko Allahi, deka keda ka avel ki phuv, ka anel samo odova so o Allahi naredingja leske. Te ikerel samo adava, kova so o Allahi naredingja. Ama, so tek na vreme avela o prekršok akale bukengoro, hem vakerela ka počminen te keren nered. Hem nered, hem ka oven gubitnikija. Me ilahi kerava, ja Rabbi, dova, ma te ova taro adala gubitnikija, nego te ova okola so ka dobina akala so ko Allahi. E akana. Amin. Mandar isi selami, em pozdrav dži ko kola da Roma so nane kotaro islamsko veroispoved, ola olenge, ola šaj te ikeren peske pire praznikija, ola šaj te keren peske pire tradicije, ola šaj te keren peske piro adava so lenge vakerge lengere phure, odnosno keraja lafi taro amare da Roma, amen našti ovaja nikaske ko khera lenge gazda, svako i tano pe khereste tano po domakini, ov šaj te dživdinel sar mangela, ma te bistra deka o Allahi e manuše mukhlja le te dživdinel ki pi slobodna volja ki dunjaja. Ama eke, neko adaja slobodna volja koristinela la ko hajri, neko koristinela la ko zijani. E akana, ako već keraja lafi taro tradicije, isi ma odgovor akate. Tradicija tano nešto javer, prazniko tano nešto javer, hem te vakera amare adetija. Amare i Nova godina nane jekh adeti. Keren mange halali, adeti nane i Nova godina. I Vasilica adeti nane, odola i tale prazniki. Ama posle kava, ako sine vakti te objasnina soske tale praznikija, ko kratko ka da definicija odoleske. Sar Nova godina, sar Božiko, sar Vajnštaj, sar so vakerena Italijancija Natale, o Germancija vakerena adava Vajnštaj, amen phenaja Božiko i tako dalje. Amen mukaja e džemate ke leskiri slobodna volja. Amen svako pe khereste šaj te dživdinel sar mangela. Ako amen već keraja tradicija, kote so amen nane te ol amen nisavo gjunahi, kote so nane amen te ol amen nisavi greška karši ko Allah, amen valjani tradicija te džana sar koga ženinaja amen, čhivaja e bojrake kana. Akaja i tradicija. Te čhive e bojrake kana. Ženingja pe terno džamutro, džala o džamutro ko sastro pe amalenca, kerena leske te hal tiganice. Asavko nešto nane la amen ki šteta. Ni pa ovaja otpadnikija. Ili pa, ki romani tradicija te irana la, znači, si amen panda tradicija romane, sar na primer, kola so amare pophurane daja so više dikhaja ki Šutka odova našavdilo, o glavna bukja našavdile ki Šutka. Me akana keda huljava više ymrendingjum te dikhav nešto ko Roma asavko. Me ymrendingjum te dikhav jekh taro amare phure daja, te phiravel pe šalvari hem te phandel pe pi boča. Akala i tale tradicija. Tradicionalno tano amaro phralipe. Na primer, o Roma o phralipe sikavena piro kulturno-umetničko društvo. Akala i tale romane tradicije. Primer, okej, birfas, ako keraja jekh bijav, ne mora haramea, ne mora te pija alkohol, kola, ama jekh bijav tradicija, isi amen amare romane tradicije ko amare bijava. Ake kaj tale adetija, hem tradicija. Akana me mora hari novinarsko da pučiba te pučav tu. Na ka zamerine mange, ti normalno. Ali mora novinarsko pučiba. Znači, asavke da novinarska pučiba isi. Dali daja amen adava sar muslimajna ili pa religiozna manuša, dali amare manušenge daja adava oset, ako nekoj slavinela nešto, nisave praznikja, Evet. Deka ka ovel isključimo taro amendar, taro romani populacija. Primer, akana ka precizirinav hari pošukar, po bukvalno ka vakerav le. Halilum to muhabeti, halilum, tamam, amare dikhutnenge šaj te objasnina panda pošukar hari, ka arakhav o lafija. Znači, akana o manuš slavinela, tu akate but šukar citiringjan amenge ajetija, kote vakerela sar muslimani, dali jekh manuš kova ka slavinela, akana akate khelina poviše aspektija, khelina uloga, bari uloga, maksumija, pa te radujnen pe, pa, neli, akana paketija delinela pe, pa ako dobinela nekoj vaver paketija, adava mo maksumi na dobinela paketija, ako čhivava elka, te osetinel pe nisavo praznično te ovel nešto šukaripa, em akana me na kerava adava, a me verujnava ko adava da, deka procentualno ne moraš te dža, ali iskreno vakerava tuke, me džanava bute muslimanen, kola so oficijalno na iklona avrijal te vakeren pe deka slavinena, a tele khere andre ko štar zidija slavinena. Dali ka ovel paketi, dali ka ovel ka bešel negde. E, akana, ako razotkrinela pe deka adava manuš slavinela, em automatski ikljola tari romani populacija. Dikh be, ov mukle be akava slavinela, akava na ikerela pe ko odredbe Allaheskere, nane, znači, akava religiozno manuš. Sa nekako jekh vrsta isključinea le tari zaednica romani. Akava li sine to prašanje? Akava i tano mo prašanje, dali tano adava korektno? Asavko nešto te pojavinel pe ki amari romani populacija, maškar amaro phralipe, na sminela te ovel asavko. Ladžavoj. Soske, ako amen sijam vernikija e Allaheskere dželle ve ala, Amen valjani amare šukar ahlakoja, amaro šukar moraliteti, amari islamsko kultura, ako arakhlola upral amende jekh šužo efal mukellefini ko amare šuže dejla, amen valjani sa amen o imamija so iklovaja, ili pa muslimanja, ili daije, ili ševija, bez razlika, muslimani. Amen na sminaja te vakera jekhe phraleske, ako dikhlem le slavingja jekh prazniko, birfaz, sake Nova godina, amen na sminaja te vakera leske deka ov iklola avrijal taro kanuni e din islamijeteske. Asavko nešto našti kera. Ka podsetina amen ko hadisi šerifi e pejgambereskoro alejhi selam. Kote so pejgamberi vakerela pire ashabenge ki jekh slučka desingja pe, dikhle jekhe so ov na avela svako dive ki džamija, avela samo džuma. Jekh uštilo, pučhlja le, phengja: Ja Resulallah, akava, phenela, avela, vakerela, samo ki džuma, hajr, phenela, ov našti ovela jekh taro amare. Pejgamber alejhi selam phengja: Iran to lafi palal. Našti te vakere jekh deka nane jekh amendar. Ov i tano amaro. Štom oleske ko kalbi andre pašljola la ilahe illallah Muhammed Resulullah, halas ovela ando Allah azze ve dželle. Kergja bejati karši pe Allaheskoro pejgamberi, ov i vakerela muslimani. E akana, kozom ka zaradinel, kozom nane te zaradinel, ko kantari leskoro mizani ka kerel buti ko sudno dive. Amen našti vakera jekhe phraleske, ako slavingje i Nova godina, ov tano otpadniko. Asavko nešto hajr našti kera. Da. But šukar objasningjan, ake o babe najverovatno mangela nešto te pučel, ka dozvolinav babeske. Dobro, Sevgjul, me akana mangel hari te lav to than, te šaj isto te postavinav amare efendijaske nese pitanja. So povekето manušen interesinela len, mislinava deka ov ka odgovorinel bašo akale pitanjende. So man interesinela man, šeh efendi, dali o Allah dželle šanuhu ka kazninel baši o tradicionalna praznikja so slavinaja amen? Pošto akana akate, akava i tano već religiozno pučiba, ka kera lafi religiozno, akate, znači, samo kratko, ako šaj, Džedže, ka zamolinav tu samo, ako šaj kratko, soske isi amen but prašanja, znači te šaj te, ko kratko, hajde. Amen džanaja, oja, amen džanaja deka o Allahi, o Kur'ani, počminela uvek pire lačhe anavenca. Uvek vakerela Bismillahirrahmanirrahim. Keda ka dikha Bismillahirrahmanirrahim, ov i tano Rahmani, Rahimi, Gafuru Rahim. Ov i tano Rahmetčija, Merhametčija, odova ko so sarinen mangela amen. Amen sijam leskere stvorime mangle kulija. Ako amen razmislinaja deka o Allahi ka kazninel amen bašo disavo prazniko, ili bašo disavo kufri te kergjam, ili te kergjam disavo neverstvo, akate tano prašanje, me uvek vakerava, em ka se podsetingerav tumen. Deka o Allahi mukhlja e manuše, vakergjum i točka, ki piri slobodna volja. Soske me vakergjum, i slobodna volja, dali ka koristinela ko hajri nešto prema o šerijatsko propis te ove nagradimo, ili ko zijani. Ma te bistra deka o šejtani da, ko but ajetija dželile vakerela: I me ka ovav javno neprijateli e Ademeskere čhavenge. A ako amen keraja disavo prazniko so na naredingja o Allah dželle šanuhu, na bešela e Allaheske ko šerijati, izmislingja le insani, muslimaneske adava i tano zabranimo te kerel, stop. Kova so nane naredimo taro Allah, asavko nešto tano zabrana, na zabraninava la me, zabraninela la o Allahi subhanehu ve teala, na me. Štom odija tali zabrana, me kerava la, a te man isi ma gjunah. Gjunah. Kerava haramija karši mande. Dali praznikoja, dali alkoholeja, dali bilo save pogrešno bukjaja. Ote me sijum korkori mange kergjum i šteta. Tari javer rig, ako me kergjum mange šukar bukja, na slavinava odova so naredingje o manuša, pagancija li, pagansko prazniko li, ili hristijansko ili bez razlika, na slavinava, me slavinava samo odova so naredingja mange o Allahi hem miro pejgamberi, i kerava ma ko kanuni e šerijateske, na kerava harami bukja, mange džana sebapja, ka ovel ma nagrada. E akana, akate o lafi tari kazna. Ko sudno dive ma te bistrav deka pejgamber alejhi selam vakergja, em svako manuš ka ikljol anglal o Allah azze ve dželle pire delonca. Panda jekh isi šužo hadisi šerifi, Buharija prenesinela le ko prvo tomi. I keda merela jekh manuš, pojavinena pe trin bukja, o džemati, leskiri dženaza, hem vakerela leskiri familija. Duj iranena pe, jekh leja khuvela. So khuvela? O dejla. Odoleske, kardeşim, akava namerno vakergjum, te ovav pučlo bašo akava prašanje. Ove mange sasto, šejh, akana o Allah tano milost, o Allah tano ljubav, ov na kazninela. Kazninaja amen, amen korkori amare bilačhe delonca. Akava i tano odgovor. Korkori amen kazninaja. Ka mora hari te ikljova taro religiozno, pošto panda jekh puti akana me poviše pledirinava ko adava, dikhava o babe irandam pale ki religija, znači, dikh akana me dikhava, pošto nane amen akana, panda jekh puti vakerava deka nane amen, znači, akate manuš kova so hari suprotstavinela pe ili dikhela taro vajo perspektive akala bukja, adaleske ka mora me te lav adaja uloga i akana me te pučav, znači, okej, kova so lično, ne moraš te zamerine mange, me nadinava deka na ka zamerine lično. Na, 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 na. Nego akava i tano nešto kova so, ali ka vakera novinarsko pučiba. Akana isi asavki da jekh teorija, pošto živinaja ko jekh liberalno phuv, živinaja ko jekh demokratsko phuv, džanaja okružime siem taro manuša kola so slavinena akala praznikja, pa dali amen, tamam, sar Roma, sar religija, preperela amenge te čestitina, ne moraš amen te slavina, akana ka ikljova taro adava slaviba, ka dža ko čestitke, okej, dali smejnaja, em dali preperela amenge te čestitina o praznikja nekaske, kola so slavinena? Tamam, ka vakerav tumenge. Bašo kova dive čitingjum disave lila taro akaja tema, em interesna tema tali akaja. Akava i talo čačipe. Amen te leljam te dikha o Kurani, pošto amen sijam muslimanja. Me ka kerav lafi tar mi vera. Šaj javereskiri vera, nešto dobri, nešto javer. Šejh, ponekogaš šukar tano hari te promenina hari i perspektiva. Tamam. Znači, šukari, tamam, dikha. Oja, man isi ma akava jekh lafi te vakerav, dži ko sa amare mangle dikhutne phralja. Amen valjani te verujna ko jekh islam sar so mukhlja le o pejgamberi. Na te ova radikalistija. But i bitno akaja buti. Soske isi tu radikalno islam, kova so čak šta može vakerela. Te kergjan nekaske hajrlija nešto so nane pišimo ko Kurani, vakerela tu ikljovea taro dini. Estagfirullahil azim. Asavko nešto nane. Pejgamberi na vakergja asavko. Pejgamberi vakergja te respektirine nekas. Respekti te ovel. Prema lo hanefisko mezhebi, me kerava, amen sijam hanefije, isi amen adaja akida. Prema lo hanefisko mezhebi, amende ko Kurani nane jekh ajeti dželile, ja te oven disave hadisija, so te vakeren amenge, striktno agjaar te vakerel, tu ma ker čestito tere komšijaske, ili pa kaj so kerea buti ki fabrika, ja te gazdaske, akate ki Evropa. Ma ker leske čestito birfas, te vakera, ake leskoro so sine Božiko. Nego dikh amen sar vakeraja. Ko amaro kanuni sar bešela. Vakerela, tu te kergjan leske čestito. Na ikljovea avrijal taro din islamijeti. Apsolutno na. Jer nane nisavo dokaz. Te ovel adorka zoralo dokaz. But alimija, muhadisija, mufedisija, vakergja akava. Kova so nane disave dokazija kaj tut ikalela tu avrijal taro din islamijeti. Ili pa te zabraninel. Znači, prema, akana mora te haljova akava, znači, prema tro, akana, sar so vakerea, nane smetnja, ako me tajsa pišinava ko... Nane smetnja, kardeši. Nane smetnja, ali dikh so isi akate jekh razlika. O nijeti tiro bitno tano, sar kerea o čestito. Amende ko islamijeti o nijeti khelela bari uloga, kardeši. Neka džanen sa amare dikhutne. O nijeti but i tano bitno ko din islamijeti. Ako me tuke vakerava, tu sian ake Germanco, me kerava tuja buti, isi amen respekti baro, i me vakerava tuke, Sevgjul, neka ovel tuke hajrlija tiro prazniko. Tiro, na miro. Tiro. Mandar tar mo kalbi, tar miro nijeti, tiro, tuke neka ačhol. Znači, tiro, kerava tuke čestito tiro prazniko. Znači, me na uklopinava ma ko adava. Odoleske da alo ajeti dželile ko Kurani, lekum dinikum velije din. Tu te dineste, me me dineste. Alo akava ajeti dželile. Znači, sura Kul ja ejjuhel kafirun, la a'budu ma ta'budun, ve la entum abidune ma a'bud. Pale ka iranav tu. Akate lekum dinikum velije din. Šaj te kere čestito, slobodno, na iklove avrijal taro dini. Akava kaj kera le agjaar deka nae ništo smetnja, ako čestitinea nekaske leskoro prazniko, pa najputi, znači, ka precizirina, em ka potencirinav ko adava, znači, tumaro prazniko. Tu, dobro, tu sar osoba na podržinea odova, na dea le podrška. Da, nego čestitinea taro nisavo solidarno, primer, nisavo osetinea potreba. Pa nikakar, akava kerav tuke. Samo jekh lafi te dodajnav. Baš akava, soske amen valjani te kera le. Me bute, sa amare Romenge bičhala akava apel ki celo Evropa. Amen ako nane amen respekti akale državenge ki Evropa so bešaja, ma te bistra deka ola dena amen kotor maro te has. Em primingja amen ko puro kher. Te ola amen hari respekti. Apsolutno, apsolutno, slažinava ma tuja. Jer amen možda pošukar dživdinaja akana lenge ko maro dživdinaja, lenge ki država, otkolku ki amari država mudargja amen o čorolipe. Valjani hari respekti karši akava te ola amen. E, akana iranaja amen, znači, pa najputi ka potencirinav ko adava, hari te promenina da o perspektive. Šukar i tano te kerel pe tari religija lafi, ali na smeinaja pa akana samo tari religiozno aspekti te kerel lafi, znači mora hari te arakha sredina, soske amen siem, neli, multikulti, em živinaja ki phuv kote so i tano liberalno, isi amen Roma taro sekoja strana, isi amen Roma kola so i tane katolike, isi amen Roma kola so i nevernike, isi Roma kola so i tane ateistija, isi Roma, znači, normalno, save na razna, i akana jekh buti račistinem deka nane smetnja, ako čestitinela pe, znači, adale manušeske so slavinela. Prema ko, mora te iranav tu hari ko adava da te pučav tu, dali ka šaj te objasnine so slavinela pe da 31-vi? Ajde, soj tano akana i slava 31-vi? Isi ma adaleske dokaz te dav tumen, čista dokazija. Kova so akana me čitingjum ko disave predaje. Ako neko but džene taro amare Roma vakerena, aba ajde akana me na kerava o Božiko. Ama ka kerav Nova god, i o Božiko tano e gadžengoro, nali, agjaar vakerena, lafi romano. Dobro. Nali? Ili vakerena hristijanengoro, o Božiko tano. Me slavinava mange internacionalno prazniko. I Nova godina tali so khuvaja ko nevo berš. Promena ko kalendari. Me kerava selami sarinenge, i Nova godina tani religiozno. Ma te hovav lengiri godi, kaj nane religiozno. Jer akava kalendari, akaja Nova godina, čhigja le i crkva, na čhigja le i džamija, ni pa amaro pejgamber. Sar alo dži ko akava, te čhiven o kalendari, akana kratko lafenca ka vakera. Demek so i Nova godina. Po kratko ka vakera, Nova godina tali so slavinela la možda poviše taro ekvaš e dunjajakere države, osim taro islamska države, olen amen o muslimanja, isi amen i hidžretska, ama hidžretska Nova godina, amari, tari hidžre pejgambereskiri, odoleske sijam 500 i nekolku berša palal. Ama akava i talo prazniko, računela pe taro Isusovo vreme akari. Tari saskoro vreme. I Nova godina. Sar alo te meninel pe? Zar amen na dikhaja li so desinela pe ko maškar akala 14 dive? Taro 24 dekembri, em okori dži ko 6 januar. 6 karši prema 7. Te dikha so desinela pe. Maškar o 14 dive, čhige o 1 januar. Akate keda ale ko muhabeti. Isi asavko da misliba, Džedže, akana mora pale ka irana ki perspektiva, pa najputi, u redu, me tut uvek akana ka iranav tut taro religiozno, te dža hari ko jekh opštestveno te vakera pučiba. Da, Džedže, da. Tu džanea, poznato li tuke akava da isi, asavko da jekh misliba isi, deka jekh popo mulo 31-vi, leskoro o meriba slavinela. Dali poznato tuke akava? Poznato mange, šungjum akava, našti adale poskoro anav te džanav le, ama mislinava tano o 13-to ko redo so sine ko Rim, desingja pe. 13-to tano. Džanav, da. 13-to tano, 13-to tano, ama anav lesko našti, redoja, demek, taro glavna, oja, taro kate ki pomožinena o phralja tačno. Znači, Cezar sine ili Agostini? Agostini. Agjaar nešto, tamam. Ja, agjaar nešto, tamam. Ja. Ama me vakerava jekh javer buti. Kratko ka objasninav la. Akate keda ale ko Božiko te slavinen o bijandipe, prema lengoro mislenje, o bijandipe e Hazreti Isaskoro, akala o katolikja vakerena na, bijandilo 24. dekembri i katoličko crkva. I pravoslavno vakerela na, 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 bijandilo 6. uvečer prema 7. Našti nikako te aven, demek, ko sporazum. E akana akala so mangena te keren, vakerela tu, vakerela, ker tuke o Božiko ko 6. prema 7., a me o Božiko ka kera mange ko 24. dekembri. E keda ka menina o kalendari, znači mora te ol nova era, nevo berš, nevo, phenela nane te ol ni tuke ni mange. Me taro 24. ka džav palal šov dive, tačno avela prvi, a tu, phenela, taro 7. ka irane palal šov dive, pala avela 1. januar. Ni tuke ni mange ka čhiva ko maškar. Em agjaar akava dogovor sine, ko maškar čhigji i Nova godina. Ama kate isi jekh javer buti. Kratko. Isi amen ajeti dželile da. Ma te khuva ko versko, vakergjam, but ma te khuva. Ama ola peske amen amenge. O Hazreti Isa, prema amaro verodostojnost, taro Kur'ani, ov nane bijamo ko akava zamani. Ni dekembri, ni januar. Ako amen pendžaraja i dujnaja, ake ma te khuva Kur'aneja. Kur'ani na khuvaja ko Kur'ani. Ni ki Biblija. Keraja amenge agjaar, dunjaluko lafi. Akana dekembri mesec, koj džanel hem januar, koj džanel i dunjaja hem koj hari phirgja, učingja. Ov i bijamo, o Isa bijamo tano ko Betlem. Ko Betlem akana akava vreme tano but šudro. Čak sa može perela, bare iva da perena. Prema Jerusalim tane bare iva. Ko Betlem isi baro iv. Znači, šudro i akana o vreme, o zamani. O zamani tano šudro. Sine adala trin mudra manuša, kola so pratingje odija bari zvezda, te vakera zvezdana danica. Svetinela ine, soske koga god bijangjola ine jekh pejgamberi, ili bijangjola bilo savo pejgamberi, oj uvek dela ine znako ki dunjaja. Svetinela but. I ola pratingdoj odija zvezda but divesa, deka ov ka avel, ka bijangjol, avena ko Betlem. Arakhena avrijal e akala, sar vakerena lenge, o čobajna. So isi len bakre. Pučena e čobanen: Dikhljen li disavo maksumi te bijangjol? Phengja: Okote, vakerela, ki štala. Pa kardaš, dekembri, januar mesec, save čobajne iklona bakrenca, čar na bajrola, so ka parvaren e bakren? Jekh hovajbe, adava nane, znači jekh dokaz, čar na bajrola. Ajde, irana amen ko jekh pučiba. Dobro, ajde, mora te kratinav tu ko interes e vremesko, soske već 58, ajde, 59 minuta sijum, adaleske isi dosta pučiba i adaleske da ka zamolinav tu, znači, ma zamerin mange so kratinava tu. Da. Stvarno, da, da, ma zamerin mange, najdobronamerno i tano adava, verujn mange. Ka irana amen ko adava, dali podržinea jekh muslimani te slavinel o rođendan taro o pejgamberi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem? Ka vakerav tumenge. Prema o verodostojna hadisija, keraja lafi, em nigde nane amenge zavedimo ajeti dželile taro Allah, nane amenge naredimo taro Allah, nane amen ajeti dželile te naredinel amenge i slavinen o rođendan e pejgambereskoro, asavko nešto nane ko Kurani. Isto nane da hadisija potvrdime kote so pejgamberi vakerela i tumen slavinen miro rođendan. Nego, ko din islamijeti isi jekh fetva, em isi jekh odobriba, odobrenost dena, na te slavine, nego te zabeležine. Taro slaviba, em te zabeležime, tane duj razlike. Dobro, rođendan, znači, e pejgambereskoro amen tamam na džanaja le definitivno, ama otprilike Rebul Evela, znači 12-to masek taro masek Rebul Evel, bijamo pejgamberi, vikinela pe Mevlidun Nebevi. Ama na slavinaja amen adava. Amen na keraja slava. Na haja, na pijaja, na khelaja. Dobro, ko akava slaviba, akana samo ka priključina amen but kratko, ako šaj samo odgovor, posle o Babe isi le nešto te pučel. Agjaar. Dali, ali mora te ova nekako iskrena, dali slavindan tu nekosko rođendan ili slavinea to rođendan ili te maksimesko rođendan? Akana, akava mora te pučav tu direktno, izvini. Nane te zamerine. Odma, me sum but iskreno. Pejgamberi, tamam. Pejgamberi na vakergja, nane ni hadisi da te vakerel pejgamberi, ma slavin to rođendan, ili slavin to rođendan. Soske ov na vakergja ni peske da, lično kendi peske. Na vakergja e sahabenge slavinen mo rođendan, ili pa ma slavinen. Ali te zabeležine jekh dive, odova i talo dozvolimo ko din islamijeti. Te zabeležine o rođendan te evladeskoro, te zabeležine o rođendan tiro, te zabeležine te čhaveskoro, te. Asavko nešto, sar čačipnaske da, ma te ova radikalistija ko islamijeti, me pale vakerava. Isi, znači, ma te kova ko odova radikalističko islam, kova so vakerela, te kergjan to rođendan, ka ikljove avrijale, o pejgamberi na slavingja, soske tu slavine. Soske mora amen te ova urneko e pejgambereske. So sar dživdingja ov, amen da te dživdina. Znači, mora amen te ova leske urneko. Ama isi akate jekh buti. Kova so pobare alimija, znači, me kergjum lenca lafi, vakergje. Tu te lelan jekh torta te čhine te evladeske. Adava dive leskoro rođendan. Hajr, na kergjan nisavo gjunahi. Ama, ma čhiv momelja te phuden te kere želba. Jasno. Pazin. Jasno. Te čhivgjan momeli te kere želba, tegani khuvea ko širko, soske o Allah azze ve dželle vakerela: Isa so ka rode, rode mandar. Ma rode tari momeli. Hem taro disave javera želbe. Torta šaj, ama momelja na. Želba te phude, odova na. U redu, na ka khuva, normalno, akalestar da šaj te kerel pe celo emisija, nane te khuva akate, Andrej, nego ka mukha le agjaar sar soj. Ka irana ma pale akana ko adava, dali tano problemi ili nane šukar ako tu zadovolinea te maksime lično? Te na osetinel pe ko niso način, taro socijalizacija. E, Babe, izvini, Babe. Dikh, tut ine to pučiba, ma te čhivava me. Ajde, Babe. Deve, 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 soske, ako potendana kova pitanje, mislinava deka ka našave mo pitanje, adaleskoro da sebepi bi ovol šukar te Okej, okej, te postavina. Šej efendi, so amende pretežno but džene retko akale tematar kerena lafi, soske amen priznajnaja da ko 33 šartija, deka jekh taro delo taro 33 šartija perela, demek, amen te priznajna sa o pejgambera, so avena, demek, ko amare životo, ili potočno ko Kur'ani Azimušani, jekh taro Hazreti Isa alejhi selam. Ako slučajno, dendoj tano ko hristijansko, potočno ko katoličko vakti, deka o Hazreti Isa adale vremeste tano bijamo, ako slavinena le ola, soj tani greška amari, ako amare pejgambere, soske o Hazreti Isa alejhi selam amaro da pejgamberi tano, našti te čhiva jekh odluka, te vakera olengoro i tano amaro. Akate te ignoririndem, znači, keraja zaista amen protiv o Allah dželle šanuhu so vakerela amenge ko Kur'ani. Akava amenge jekh fakti, mislinava. Ako leskoro rođendan slavinela pe, znači, odlučinde o katolikija, soske amen na smenaja, sar so vakerena, širko, nane šukar, kjafira inena ko tumenda, e pejgambereskoro bijando dive, slavinena le. Akava i mo pučiba, mislinava deka svatindan le. Svatingjum tu, svatingjum tu but šukar. Dikh so i buti. Amen karši ko Hazreti Isa isi amen jekh baro počet. Amen do Isa tano jekh but vozvišimo ko Kur'ani sar pejgamberi. Amenge o Isa tano khelela jekh bari uloga ko din islamijeti. Amenge o Isa ko din islamijeti prema o verodostojna hadisija amare sajdime pejgambereskere, amen očekujinaja e Isa te avol te huljol ki dunjaja, za da ki te borinel pe karši o Džedžali. Amaro sajdimo pejgamberi akava vakergja le amenge, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Znači, amen adžikeraja taro Isa jekh povratok ki phuv, ki dunjaja, angleder o jevmul kijami. Jekh taro najbare išaretija so ka aven. Ama, Ama, evet, amen amare pejgambereske Muhammed alejhi selam vakergjum, amen na keraja rođendan te slavina. Sar ola so kerge. Ajde ka kera elka, ka ukrasina, podarokja, ka khela, ka ripina, ka maćova. Na. Amen samo šaj te zabeležina o hajbe pejgambereskoro, ko Rebul Evvel, te vakerela šukari odoja rat, te čitine o Mevlidi Šerifi. Tire kherutnenge. Tumaro dat rahmetlija, Allah rahmet eylesen, Šeh Ismaili. Ov keda čitinela ine Mevlidi Nebevi, jekh šužo mekami, jekh šužo kova ine, adava respekti karši ko amaro pejgamberi, sallallahu alejhi ve sellem. Kova so sine prvo taro amare romane mire učitelja, so vakergja mange beš džedže gilav o Mevlidi Šerifi, amare sajdime pejgambereske. Adava i talo Šeh Ismaili tumaro. Dobro, te šaj te, E, akate, znači, odgovor te dav e phraleske. Bašo akava rodenden, ili ola vakerena leske Božiko, amen, sar muslimanja, našti daja nisavi podrška ko asavko. Prvo lafi vakerela Božik, e Devle andinena. But džene andinena bijandilo e Devleskoro čhavo, a o katolikja vakerena bijandilo Devel. Sar Devel kerena le. Amen džanaja ki sura El Nisa, 171-to ajeti so vakerela, o ajeti dželile 171. Deka o Allah Azze ve Dželle peske čhavo na kerela. I amen phande amen ko odova ajeti dželile. Ola vakerena bijandilo o Devel, ili pa e Devleskoro čhavo. I amen našti daja asavki podrška, bašo jekh asavko rodenden. Ili pa te kera amenge elka, te čhiva ko amare khera. I elka odnesinela o znako taro trojstvo. I elka. Le tu akana crtin i elka ko bloko. Kerea jekh, duj, trin. O elka tano oznaka na trojstvo. Otac, Sin i Svetio Duh. Isi ma akana jekh, ka zamolinav tumen pana jekh puti ko interes e vremeskoro, znači pana jekh puti vakerava, tamam. Ajde te ikljova više taro samo religiozno perspektiva. Znači, te khuva hari, ka zamolinav tumen i ko normalno da. Znači, akana akate mora te dikha hari globalno i buti. Pa adaleske mo pučibe tano so desinela pe, ako jekh brako ine, jekh pučibe da akate, asavko, slično kova so me da notiringjum mange, so ovela akana jekhe brakoja mešano. Hristijansko, ili pa te vakera vaver nisavi religija, hem muslimansko. Jekh jekhe respektirinena. Da, ajde, bujrum. Oja? Na, na, dža, dža, dža te odgovori. Mo pučibe tano, znači, ako i tano akana pomešan brak, ako i tano mešimo brak, akatar potencirinela te vakera jekh partneri, normalno te slavinel peske po prazniko. Okova partneri religiozno na dela te slavinel. Pa dikh akana. I tolerancija akate. I tolerancija. Akate me ka khuvav akana ko jekh odgovor taro sol duj riga. Hem e romeske, hem e romnjake. Malda tano jekh i hristijani, jekh i tano muslimani. Ola džanena korkori tane svesna, korkori tane svesna, deka sar lakiri vera, sar oleskiri vera, prema o veroispoved, na dozvolinela te keren brako, na dozvolinela te khuven ko nikjahi, sa dži kote jekh jekheskoro na prifatinela te oven taro isto veroispoved. Akava i talo istinita, akava bešela ki Biblija da, bešela ko Kurani da. Amenge da tano naredimo, vakerela. I ma de te čhija, ili pa ma te ženine tu džuvljaja so nane muslimanka. Ma, ako manglan te ženine tu birfas odole džuvljaja, oj valjani te prifatinel o din islamijeti, demek i akava. E akana. Ništo, athe tano jekh dunjalučko životo ka keren peske, karši ko Allah Azze ve Dželle ka den peske ola dževapi, soske ola džanena, pametna tane, hem svesna i tale, pametna tale, hem svesna i tale, deka soldujengiri vera i religija zabraninela, na primer, ako kera prema veroispoved, zabraninela lenge te keren brako. Ali akana, isi but terne na pučena. Lena pe, ženinena pe Germankenca, Francuzenca, lena pe. E pa, Šejh, so ovela akate ajeteja, kova so vakerela, kova so akate vakerela, ne moraš te lel pe muslimani, muslimanka, isi amen ajeti ko Suret el Bekare, kote so vakerela deka muslimani, neli, džanea adava ajeti, šejh, kote vakerela samo te ovel, znači, te verujnel ko Devel. Smejnela pe te ženel pe le. Ako nekoj verujnela ko Devel, amen sar muslimanja, prema ko ajeti, akana kerava lafi ajetsko, smejnaja te ženina amen onda adale hristijankaja. Amaro pejgamberi, ma te bistra deka sine le jekh romni hristijanka. Evet. Tamam. Primer. Tačno. Alo dive ulo le maksumi dalaja. I Marija. Amo cili tano prema lo javera verodostojna hadisija, oj prifatingja o islam. Ama sine taro hristijansko mileti, ali oj prifatingja o dini. Baš akaleske amen te da le definitivno odgovor. Definitivno odgovor, akale duje terne kopijenge, valjani tano jedino odgovor, te ovel len respekt jekh jekheske. Znači, me dava len akava mandat. Nane akava nešto. Ako avela lakoro prazniko, o Romi tano bordži te počitujnel lakoro. Ako me sijum muslimani, avela Bajrami, mi Romi tani bordži te počitujnel miro Bajrami. U redu, adava završingjem. Akana posledno, pre te dža, isi amen nevo gosti, akate o Miki, pre te džav leste, ka postavinav jekh prašanje so ka ovel novinarsko. Novinarsko prašanje, mora te dikha nese bukja hari realistično. Akana, akava ka koristinav jekh šužo, mora te vakerav jekh šužo argumenti. Amen sar muslimanja bazirinaja amen but ko akala bukja, koga i tane praznikja, koga i ko niso način. Akana, ako laja kantari te merina, primer, kozom i tane o grevija, em kozom i tane štetlivo e manušenge vavera bukja, so keraja len amen sar muslimanja, hem kozom i tano štetlivo, ako slavinava me čhavea, dava le paketi, dikhava asalo muj leskoro, radunkerava me maksime, ako čhivava ki vaga akana, soske doboka fokusirinaja amen, hem akana bešaja te kera programe, hem pišinaja, hem čhivaja amen ko vide, bare debate keraja tari Nova godina, a celo berš, i ako manipulirinaja, čoraja, hovavaja, čhivaja amenge save na razna vavera etikete sar muslimanja, akana džava ko adava, sar muslimani me ka kritikujnav lično man. Znači, sa o nevaljašta bukja keraja len, a katare akana akala na bešaja doboka te debatirina, te vakera leske: Phrala burja, dik, ma hovav, ma čor, ma ha hako manušengoro, ma iran te vakerav, na džanava nese bukja, ma ker nevaljašna so e zaednica ka štetinel. Te doboka, primer, akana fokusirinaja amen ko jekh buti, prema mro dikhiba, kova so nane le da doboka baro gigantično šteta e zaednica. Te fokusirinaja amen doboka, te vakerav akana ki Nova godina, ajde po precizno ka vakerav, a bistraja okola bukja, kola so celo berš keraja len nevaljašna. Kaske kova pitanje? Tuke, šeh. Akana novinarsko pučiba, sar so vakergjem, nema zamerka, nema lutiš. Dik, akate me podržinava kova tiro pitanje, but em dava le učo rango, učo rango dava baš akava pitanje. Em svaka čast akale baš akava pitanje. Očekujngjum jekh asavko baš prašanje te postavine. Em ake postavingjan le da, bravo. Dik so i buti. Amen džanaja deka ko din islamijeti, amen ko svako korako so frdaja, keraja gjunahija. Amen adava sem svesna. Ko celo berš, keraja lafi, celo berš, celo beršeske, amen keraja but pobare katastrofalne greške, otkolku birfas te vakera neko so ka zabeležinel jekh Nova godina. Isi amen pobare haramija taro akava. I but pobare da, pobare da, pobare da. Ama, odoleske me vakerava, me mandar vakerava, javerenge na vakerava. Taro miro čitibe, miro haljoibe, me uvek vakerava. Jekh phral, ako slavingje i Nova godina, Nova godina, na kerava lafi taro Božiko. Božiko na. Tari Nova godina kerava. Ako jekh phral slavingje i Nova godina, me našti me leske te vakerav deka iklilo avrijal taro din islamijeti. Hajr, estagfirullah el azim. Asavko nešto na valjani te kera. Ili pa te ova naporna, epten te ova leske naporna, soske amen valjani, za da te mangljam adava phral te cidel pe taro haramija, amen valjani gudle muabeteja, šukar ahlakoja, šukar moraleja, pohari, pohari te cida le tari Nova godina, te cida le taro akava gjunahi, te cida le taro kova gjunahi. Pogotovo, amen akana keda avena akaja Nova godina, amen sijam o imamija te vakera, o hodžalajra, naporna. Baš akava. O džemati ka lela amen, ka svatinela amen pogrešno. Soske sa akala hodžalajra akana iklona, hem naporna amenca baš akaja Nova godina. Me ka vakerav i da, i ne. Ako vakergjum da, ka ova naporna. Soske tano adava amaro bordži. Te ava paša amare phralja, te šaj te cida len taro jekh harami, soske na amen deka na mangaja tumen. Amen namerno akava vakeraja tumenge, apelirinaja ko akala praznična dive, soske o sebepi, vallahi, amen mangaja tumen. Za da ki te na ovel upral tumende jekh baro gjunahi. Te cida tumen. A tumen lena le obratno. A tari javer aspektiva akana ka vakera. Ma te ova tumenge amen da te dosadna ko akaja buti. Sa keda ka ovel akava berš, akala datumija sa isto prašanje, isto prašanje, isto debata, isto prašanje. Haliljan li ma akana, mo phral? Apsolutno. Okej, te irana amen, ako dozvolinea šeh, ako dozvolinea šeh, ma te muka amare goste akana mazani, nego te da leske da, neli, jekh prostor, pošto na džanava sar te predstavinav le, ov i tano inače but, ko but strane, nekako aktivno, i adaleske ka mukav leske, ov te predstavinel pe, soske na džanava sar te predstavinav le, me le džanava le, džanava leskere aktivitetija, but i tane, adaleske ka, ako dozvolinea šeh, te ove mange sasto prvo. Bujrum, bujrum, bujrum. Ko niso način već 1 sat hem 17 minuti maltretirinaja tut amare prašanjenca. Me mislinava nane te zamerine. Ake o Miki, na, na, bujrum. Na, na. Šukar aljan pana jekh puti, Miki, ki amari emisija. Šukar arakhljum tut, ov sasto so pokaningjan ma, ma sar so vakergjum tuke, sine ma jekh važno sostanok, phengjum šaj te ova pokasno, pošto dengjum tut lafi, i te uspingjum. Ov sasto. Inače, ov sasto tut da, but pozdrav te gostenge, isto amare sa te počitujme gledačenge, amare manušenge, amare Romenge. Jekh baro pozdrav sarinenge. I tema sar so džanav baši Nova godina, mislim, neli? Da, da, praznikja Roma te slavina ili na? Okej, znači, me sijum Miki, znači, mo ime i prezime Petrovski Milorad, ova tari Šutka, baro aktivisti, ko ama na manga bari istorija oda te kerav, a isto sijum ki jekh hristijansko zajednica, inače bijamimo sijum ki ortodokska zajednica, Gadžikano, te phena, ama po moje istražuvanje, taro mo 9-10 berš, onako ne slučajno arakhljum e Devleskoro lil, počmingjum te čitinav i arakhljum e mo pravo than, kote so me verujnav. Ama, akate sijum, na te kerav jekh reklama, ili koj sijum, so sijum, nego uopšte poštingjum to lafi, hem aljum. So, te ove mange sasto, te Baši Nova godina. Samo akava da, neka ovel sasto kako Irfani da, ko so trudisalo te avel, taro našti snađisalo, znači, akele da pozdravinava akana, neka ovel sasto i ov da so trudisalo te kula, ali tehnički nekako ne snađino. Bujrum, izvini, so čina. Ništa. Inače, akaja tema, baši Nova godina, but i interesno, hem but bitno e manušeske. Bez razlika koja vera, koja religija, dali političari ili koja. Ama koga kerela pe lafi baši Nova godina, but o korkori o lafi Nova godina, manuš trebela te džanel soj Nova godina. E akana, mora o manuš te džanel so značini masek, so značini kalendari. Amen te ova zahvalno e Devleske, so o Del stvoringja akaja phuv. Koga stvoringja i phuv, stvoringja o planete, o kham, o dive, so ki amen ako na džanaja o kalendari, nane te džana ni koga sijam bijame. Megjutoa, o manuša sijam grešna. Ni na ka džana kozom berš isi amen. Ni na ka džana kozom berš isi amen. Tačno. Tačno. Ama šukir taro Devel, o Devel sar dela amen po jekh darba, agjaar te džana Te na bistra jekhe manušeskoro anav, kera lafi poznato, so ov kergja o kalendari julijansko, to značini so avdive slavinela nekoj stara godina, ov sine Julija Cezar, i prema ov kova kergja, phenela, me manga ko odola masikja te ovel mo anav čhivdo, odoleske Julija, juli, primer. Megjutoa, odova kalendari i kergja pe do 46-ta godina pred naša era, soske sine le greške. Ako bi dalje džaja sine ko odova, sekoja 128-ma godina, ka ovel sine promena ko dive. Primer, 128 godine plus jekh dive ka ovel. I akana, palo odova, arakhlja pe jekh popametno manuš, so kergja jekh javer presmetka. Za da ma te našavi pe milaj, even, kola, i ola kergja jekh javer kalendar. So odova vikini pe gregorijansko kalendar, so avdive celo sveto em amende računinaja le. E akana, o Ili purani Milansko vakerena. Isi nekoj vakerela po Milanu. Milansko. Šta? Milansko kalendari, po Milanu. Na džanava, isi le but džanava. Megjutoa, trebno te džana isi, trebno te džana isi javer da kalendari, isi muslimansko da. Kote so 16. juli 622. godina, kote so o Muhamed tari Meka džala ki Medina. Odova i muslimansko. E, ama isi pana jekh kalendari, odova i rimski kalendar, kote so sine le samo 10 masekja, dodeka na sine januar e februar, ama odova but značajno, em odova kalendari počmini sine od 1. mart, od 1. mart. E, akana, baši Nova godina, na manga te bari istorija te dugovlačina, soske but isi bašo akava te kerel pe lafi, so i najvažno amenge, baš te kerel lafi bašo narodo. Akava Nova godina nane ni muslimansko, ni hristijansko, ni versko. Akava prazniko i državno, svetsko. Soske, završini pe 31. januar 2020, vlezina ko nevo berš. Megjutoa, o narodo isi le pogrešno shvaćanje, nekoj misline Isusoskoro bijanipe ili slično. Ako mangaja te džana bašo Isus, o Isus slavinena le sar 25. dekembri deka bijamo. Ako laja te čitina i Biblija, ako dikha istorijski, nane tačno. Soske na dela le koga i bijamo o dive. O dive nane šanse. Da, Miki, akava već akate debatiringjem, aj te irana amen ko adava, soske akana ko interes e vremeskoro mora hari te prekinina. Ko pravo stan, te ava ko punkti, te ava ko punkti, ako šaj, dali trebola jekh Rom te slavinel e Nova godina ili pa te vakerel o praznike, akana nek oven i internacionalna ili državna, nane veze, ili pa trebola te del akana ko neko način, dali trebola te ovel ki zaednica, znači, ma te odelinel pe tari adaja zaednica so živinela, znači, te slavinel, te kinel paketija, te lošankerel pe maksumno, ili, sa, kova tane o kriterije kola so trebela te pheren pe, ili pa tari okoja strana religiozno te ovel krimo, hem striktno te vakerel na amende adava na džala. Pa, okej, soske izvinava ma, na sijum ko tek, na džanav so lafi da kergjem, preskaljum. Nane veze, okej, svatingjum o prašanje. Okej, me ka dav mo mislenje, mo odgovor prema mande, i Nova godina, preska phengjum, slavini pe so završini o purano berš, počmini nevo berš. E akana, sekoj isi le po običaj. Nane odova versko prazniko, nikoj ma te ubedini nikaste deka i versko. Nane uopšte so vera, a phengjum odova i državno prazniko. E akana, sekoj kerela pe sebi tradicija, po običaj. Ili stvar kas isi pare. Nekoj mangela te radujini pe čhaven, sar amen kova dža sine jekh vreme ki škola, pa i škola kedela sine pare, kedaja pa paketija te radujina. Ama nane odova ništo, na dikhava, nane ništo protiv odova. Jedino jekh samo. Ko Kurani da, ki Biblija da, ki Biblija 100%, džanav, Kurani da, ali prelistingjum le, pišini: Sa so ka kere, bilo so, ker le ko anav e Devleske. Abe normalno, džanaja, seko verniko, džanav, muslimanja, kerena pe obrede ko kher, molilena pe, kerena pe na svoj način, odova najbitno. Manuš trebno, sa so ka kere, dali večera, dali ručko, sabale ka ušte, ko prvo than trebno te čhive Devle ki misla, pa posle te familija, taka natam. Baši Nova godina, po moje, kas isi mogućnost, šaj te kerel, dali jekh ručko, dali večera, dali nešto, samo ma te preterini, ma te zloupotrebini, ma te pijel, ma te kerel smeta e komšijenge, odova najbitno. Ma te kerel zaednicake. Da, ma te kerel šteta e zaednicake. Tačno, ma te kerel šteta e zaednicake. Oja, oja, tačno. Samo te ovel so ljubov. A inače, te sine tut pare, tu šaj svako dive te slavine, te hake, te pije, nane problemi, odova, so isi jekh romano lafi. Nane odova versko akana, dali nekoj ka kinel lelka, dali nisi lulugi, bilo so, odova leskoro prašanje. Ama te džanel pe deka nane versko prazniko, ma te ovel nikoj ki zabluda. Odova nane versko prazniko. Ajde, ko adava te ačhova ko versko, dali tano versko prazniko ili državno prazniko, amen šungjem taro amaro šejho, deka ko niso način kozom so haljum, akava tano versko prazniko. Tu vakerea nae versko prazniko, nego državno. A ko te pišini, izvini, koj ka dokažini mange deka i versko prazniko, ko te pišini? Megjutoa isi jekh javer istorija, jekh javer istorija, pred 300, 400 godini, tačno, nekoj slavini sine, phenena le pogansko prazniko. Okej, me kerava bašo avdive amende, soske i Makedonija, o Balkan, sine 600 godini pod Tursko. Pazi akana, amen džana od 1920. godina, oja, od 1920. godina oslobodimi o Balkan taro Tursko, i amen počmina agjaar, a kola hari te dža istorijski amende, amen džana ki ko vreme Titoskoro, naški sine but manuša te džan, te keren sa so mangena, mada nekoj na tajno kerela sine, ama palem verujnena sine ko Del. Megjutoa, avdive isi demokracija. Sekova manuš šaj so mangel te kerel, ama me ka phenav jekh, me kova džava, inače, kova kerava bilo kasa lafi, vakerava lenge mo mislenje, istina taro Devel, bilo te muslimani, bilo, ama me ko kraj palem phenav, ma verujin mande, ako sian muslimani o Kurani, ako sian verniko hristijan, čitini Biblija, ka arakhe sa odgovorja. Hem ma verujin seka so kako, uverin tu korkore, e togaš to srce, so ka vakerel, doli astarto. Me odova samo šaj te vakerav. Nikas avdive dikhava po internet, po Facebook, but manuša kritike, na trebno, haramija, ko. Me ka phenav jekh buti. Odova na, zar nane pobare bukja so kerena harami? Primer, me, nane šukar te osudinav, ama ka vakerav, but eke ko video dikhava but terne čuvlja ili romnja kerena čuče kakva, odova nane šukar. Pa odova trebalo te prekinini se, inače akava na sijum te osudinav, ama isi but bukja, ama o manuš. Da, da, katare kergjem lafi, Miki, na džanav dali šungjan, katare već kergjem lafi akaja tema, tu so vakergjan deka isi but pobare haramija, o Džedže da isto slažisalilo pe. Znači, akana nane, amen siem ko niso način, ko jekh, amen deka isi pobare haramija, deka isi pobare kola, kola so 11 mase kerela pe, ili te vakerava akana celo berš kerela pe, i jekhe diveste te reducirinel pe, me mislinava deka adava isto o Džedže da vakerda, deka adava te reducirinel pe ko jekh dive tano dosta naivno, em dosta te vakerav, ma te vakerav akana dosta but nisko. Te irana ma, trine, ako izostavinaja amen akala slave. Primer, akala državna praznike sa tu so vakerele, ako propustinaja, dali isi jekh propust ki amari romani populacija, ko kerela pe lafi, pa disavo identiteti romano, pa i nisavi tradicija, pa nisavo nešto amenda, soske amare purane, neli, slavingje da. Dali ja, nisavi izostacija? Pa dikh, Sergio, me šaj te phenav but, od uli samostalno i Makedonija, od 1990. godina, od sar o narodo osvestingje pe već, nekoj lelo ko muslimanluko, nekoj o muslimanja, hristijanja, o kola, lengiri o nebuti, me dikhava but, šaj te phenav sar negativno da buti, to znači ne negativno buti. Ko savo smislo, so o Rom gubini pi tradicija. Ako manuš o Rom gubini pi tradicija, gubini po identiteta. Soske? Amen nane amen država, nane amen ko znae so. Ama nane lošno kova so isi le pi slava ili ko kova, so nane versko religiozno, te kerel. Pa nane odova ništo strašno. So nane protiv o Del, soj nane protiv o Del, prodolžin tuke. Ako mislinea nekako. Ama ma ker nešto so nane šukar, so na pišini, primer, Kurani ili Biblija, okej. Na džanav dali ma so mangav. Inače, akava, baši Nova godina, but i šukar, sarinen isi amen čhave, dikh akava virus, akana da sar alo, vaj, sa khere kova. Pa nane lošno, džan le, ako isi tu mogućnost, jekh čokolada, jekh bomboni te le, si karadin pe ov da maksim. Znači, dea poviše vrednosti, sar so haljum tumen isto, nane ništo adava lošno, ako manuš lošan kerela pe maksime ko niso način. Naravno. Hem, me na sum protiv nikaste, sekoj neka verujini so džanela, ama te džanel deka odova i pravilno, ma te zloupotrebini. A najbitno, i o Rom pi kultura na smini te bistrel. Ako odova da našavi, našavaja amaro identitet. Znači, i kultura i tani isto ko niso način, a slavinaja o državna praznikja, jekh tikno kultura da romani našavela. Oj, oj, oj. Jare smatrinena odme. I Nova godina nane ništo so religija. A jekh neka dokažini ma. Neka phenel ki ko Kurani ili ki Biblija pišini agjaar, ka phena bravo. Na pišini. Dobro. Soske odova i državno prazniko. Sa 1. maj, gde na raboti. Pa nane odova religiozno prazniko. Akava da isto 1. januar ili doček 31., normalno, odova i državno prazniko. Nane le so religija. Ništo na kerea protiv odova, rece kere, palem ka povtorina, trebela te beše te moline. Sekova amaro, svaka čhivko muj mora te zahvaline pe Devleske. Sekova dive kova ka ušten, kova ka sve, mora te zahvaline pe Devleske. Odova najbitno. Isi kaj ti, baš kana rodava e šefoske akava, bi mangav sine te pučav le, o ajeti kote so vakerela deka amen na sozdadingjem tuke, tumenge, ko Kurani pišinela, kana rodava o ajeti, kote vakerela amen na sozdadingjem tumenge i phuv ta bi te slavinen. Dali poznato tuke odova ajeti? Poznato tano odova ajeti, Dželile. Tamam. Za da amen tumenge na sozdavingjam i phuv te slavinen. Me akate, akana, da, te šaj kerava kratko muabet, ujedno te dav apel dži ko misafirija, ka panda hari kratko ka bešav, soske valjani te ov misafiri, na misafiri, nego te učestvujinav, te šunav, već ov počmingja, akana ke ko, znači, ko enjate koš počminela o Rufati. Dobro, dobro. Svakoja rat keraja lafi, o Rufati tano ko live, amaro efendija, hodža tari Makedonija. Hajde. I kraj kana či šaj te vakerav deka akava apel me mandar bičhalava, na značinela sarinenge, značinela okolenge, kola so džanava len, pendžarava len, kola soj taro islamsko veroispoved, amen isi amen Roma so nane da muslimanja, isi amen Roma kola soj muslimanja da, a nane praktikantija. Na praktikujnena. Me od početak vakergjum, svako ko po kher šaj te dživdinel sar mangela, šaj te kerel pe evladenca, pe familijaja sar mangela. Jekh selami bičhalava, jekh apel, phralikano taro kalbi, dži ko sa akala amare muslimanja, kola so stvarno mange žal, kola so i Nova godina tani panda duj dive tajsa, em javer dive Nova godina, anglalo štar dive, pandž, sine adava katoličko Božiko, kola so stvarno ko socijalna mreže, dikhlum len slavindoj adava Božiko, slavinena adava Božiko, akatar te thinava ma Ramazaneske, pala mande sine, taravija kldinge, ki amari dova runge, tauba kerge, disave ki omra gele, ki Meka, i keda avela ko dive slavinela Božiko. Allahu ekber ve lillahil hamd. Selami dži lende. Ma te ovel lengiri buti sar o Mujo. O Mujo, Mujo, niti naš, niti vaš, baci ga tamo gde znaš. Apelirinava len. Ova so ma te khelel o šejtani lengere imanea. Ako tano muslimani, nek ikerel pe muslimaneske ko than, ma te našavel poro ibadeti celo beršeske. Me na vakerava deka iklilo taro dini avrijal. Nane amen pravo te vakera, ako neko slavinela Nova godina, pa ov nane muslimani. Asavko nešto amen na sminaja te upotrebina, ili te vakera ulo neverniko. Estagfirullah el azim, asavko nešto našti vakera. Halilem, a poveketo puti već ponovingjan, akava halilem le, ama isi akana, kate, akana, ako ponovinea, ako već navedingjan Božiko, me akate baš nekol sasto isto Rahmani da mo četi, kova so posetingjama. Čačipnaske, amen akate ki Germanija, a verujnava i ko sa evropska phuvija, keda dena amen pare, so keraja buti, znači, isi amen pare, neli, baši o Božiko, ekstra dena amen pare. Pa sar muslimajna, da. Isi ma odgovor akaleske. Me ki Evropa kerava buti 33 berš. Državno staž isi ma. I džanena mire, akate isi misafirija disave taro Bolzano, dikhava len, dikhena amen ki emisija. I džanena ma o Roma deka akate ko Bolzano, ko Alto Adige, znači Südtirol, akate ki Italija, nijekh mandar bolje na džanela o zakonja. I svedočinava deka dosta Romenge me akate ikalgjum lenge dokumentija, prijavingjum len, em den deneska so valjani lenge, me sijum lenge prvo piko. Bilo kole bukjake. Dali tano šukaripaske ili dženazali ili dokumenti, familija, me sijum prvo. Adala pare so dena len, tar 13-ta plata, akate ki Italija da dena la, adala nane Božikoskere pare. Niko na dela len tuke fraj, deka tuke i država nešto dengja tu odviše. Adava samo neka hovavela amen amari godi. Interesinen tumen deka adala tane lično tumare pare, kola so tumen platinena godišno štoja, kola so tumen platinena sar i štoja, sar tumaro zdravstvo, sar tumari penzija so ka len la, sa i tale tumare pare adala, i keda ka avel dive ka ikljove da ki penzija, i država tuke na dela, adala i tale te pare so čhinagje len tutar 43, 44 berš, tar tiro kerdo buti, i malda tu nikad našti bešea više 40 berš ki penzija. Dobro, jekh misliba isi. I dali amenge ka ovel dozvolimo te la amen, ako amen osetine amen muslimanja, znači na valjani te la odola pare. Adava e hovajbe. Asavke verzije, na, valaj. Asavke verzije ma te vakeren, ladžavoj. Da. Ladžavoj asavke. Jekh replika, molim te. Nane adala pare Božikoskere. Ili dela tu i država fraj. Estagfirullah el azim, asavko nešto. Adala tale te pare so čhinagje tutar štoja. Sergio, jekh. Dobro, dobro. Izvini, šaj ke replicirina? Šaj, šaj replika, šaj. Redžep, neli? Redžep, Redžep. Znači, me sijum Miki. Me sijum ki Italija 15 berš. Bilo mange, mo phral. Ako džanava tu me but šukar. E, super. Inače, me bute manušen isto pomožingjum, sredingjum. Ko pravo sian tu. Tačno soglasinava, me da kergjum buti ki Italija, državno, ni jekh dive na bešljum ni ko kampija, ni odola negativno bukja, državno. Me sine ma, me kerava sine taro 7 dži ko 7 rakjate buti, tu džanea ki Italija sa. Izvinava, Miki, ako šaj ma te dža ko adava individualno. Na, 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 na. Izvini, izvini, anava le ko adava lafi so vakergja, tačno pravo, ko pravo, ki Italija 13-ta plata dena tu so kergjan buti, tačno adava, ov so vakergja, soglasinava ma. Megjutoa, me sijum akana ki Germanija. Tu vakergjan ki Italija, tačno. Me da lava sine 13-ta, hem plus isi okola so kerena ko hotelija buti, ola lena juli da plata. Tačno? 14-ta, oja. Bravo, tačno. E akana, megjutoa, ki Germanija, kova o voditelj o Sevgjoli ko pravo, ki Germanija sosema javer. Akate na dela tu 13-ta, 14-ta plata. Akate o šefi, kote so kerea buti, dela tu Weihnachtsgeld, znači Božikoskere pare, akana zavisini firma. Isi nekoj dela tu 200, 500, 1000, nekoj bonus dela tu. Pazi, znači, nane taki država. Te javero sistem. Izvini so adala pare na sminela te lel o muslimani. Muslimani na sminela adala pare te lel. Džedže, džedže, pošto živinava više taro 30 berš ki Germanija, me mislinava akana ko akava krugo me te o babe najbolje džanaja, ki Germanija na džanava sar, ka vakerav duj bukja kola soj tane ki. Dali šunena ma, šunena ma. Sar prvo isi duj bukja. So, prvo ko amare smetke, kola so dobinaja, kate vakeraja amen lona prešlungija, Pišinela Weihnachtsgeld, deklaririmo i tano sar Weihnachtsgeld. Znači, na pišinela 13. plata ili, nego baš agjaar pišinela Weihnachtsgeld. Znači, deklaririmo i tano ko Finanzamt, ko štoja, sar Weihnachtsgeld. Prvo. Dujto buti, bute dženen pendžarava kola so i tane terne, kola so počinde te keren buti, samo so počinge te keren buti, te vakerav oktobar, novembar počinda te keren buti, decembar već dobinela Weihnachtsgeld. Znači, fakti tano deka Božikoskere pare adala. Ništo javer nane. Trito buti tani, so jekh, so but retko muslimanja. Me na pendžarava ni jekhe muslimane te iklol hem te vakerel: džanea so, me inum muslimani, adava nane mo prazniko, me ka kera buti. Na. Sarine amen bešaja, sarine koristinaja adala, te vakerav, na amare praznikja, odmorinaja amen, džaja ko familije, na džanava so, na džanava so. Akana, dali akava korektno? Ako injan muslimani, onda deka trebela adala pare. Adala pare valjani ov te odbinel len. Hem te kere buti ko adava datum. Nane pauza. Na, pazi, na, tu dobinea ti plata. Firma. Oja, ama ako i firma phandela. Našti samo tuke te kerel la phravdi ov. Na, na i firma, normalno deka ako i phanli firma. Me kerava lafi taro bez razlika. Prvo na prvo, ake jekh prosto primer ka dav tu, akate o Germancija džana amare romnja te čistinen. Prvo lafi. Akava e najiskreno. Džana te čistinen, dobinena Geschenk. Taro gajdža, dobinena andre paketi ili, bombojni ili, pare ili. Soske na vakerena amare romnja, na, me musliman inum, me ka avav te kera buti adava dive, hem na samo adava, nego na mangava adala pare. Me musliman. Soske na vakera akana? Nego amen o Roma da, sar muslimani, pandž rekjati namazi kldinava, ama koga anela mange o pare i romni, tari gadži, so dendala 50 evra, 100 evra, 200, kozom već, a šukar i romni, šukar nakha. Pale holjanava ako dela la 5 evra. Ili samo bombonja. Panda holjanava. Akava kerava na mandar lafi nego uopšte akana. Soske akava kera? Ko pravo sem. Akava ka vakerav tuke, Sevgjul. Na džanava ki Germanija sar o životo, me nikad na živingjum osim ki Italija. Em akate ki Italija da phurinum, džanena o phralja. Akate ki Italija božićna pare, božikoskere pare nane, akate niko na dela tu ništo odviše taro Božiko, nešto te del tu poklon. Pošto isi akava ki Germanija tu vakerea, me po moja vakerava, ako mislingja pe deka tano muslimani, hem kerela pe muslimani, ma te del kritika javere so slavinela, onda džane keda ka del kritika, prvo neka del pes kritika, adala pare na sminela te prifatinel len jekh. O dujto, akana ako phanlili firma, primer, phandela i firma jekh kurko 10 dive, našti ov leske te kerel la phravdi, na, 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 ako kere na ovela ništo. Isi akate jekh buti. Ako phanela i firma, me šaj adala dive so i mange, so falinena mange, ne moraš te platinel mange adala dive i firma. Ne moraš. Na kerdum butin, ma platin ma. Ka odbinav. Okej, na kergjan butin, ma platin ma, adava tano leskoro pravo, adava tano pravo muslimani, ako i kerela pe ko šerijaska propisija keraja. Asavke disave pare leske nane dozvolime. Stop. Akate leske tačka. A šukari tano šerijati Allaheskoro. Znači, ov šaj te akate dava tu pravo. Dava tu pravo akate. Podržinava tu. Dobro, podržinava tu akate. Ka phanava kaja tema, samo mangava akava te vakerav. A pogadno i tano, so adava muslimani, kova so, akava vakerava, znači, me inum muslimani, me vakerava mange. Najgadno i tano adava so me sar muslimani, akana lelum adala pare, čhidum ki mi džepa, i romni anda mange Weihnachtsgeld, čhidum me džepate, a iklovava, a savo ko leske so dikhava muslimani tano, a slavinela Nova godina, ingalda paketija pe čhaveske, hem bešava akana, kritikuinava le. Vallahi, me na džanava sar na daraja taro Devel. Nane šukar akava. Asavko nešto našti. Dikh, amen ko islam na sminela te ola amen kritika. Jekh imami, jekh imami, jekh hodža, jekh alimi, jekh šejh, jekh duhovno vodiči, ov nane le pravo te del kritike. Nego ako dikhela disavi buti pogrešno. Tamam. Samo ovola e ajeteja, kote vakerela i protiv tute da te ovel, mora te vakere istina. So ovola akana kale ajete? Istina te vakere. Tamam. Ake ka vakera pe so kere kale. Akava i tano, i gorko da te ovel tuke mora te nakhave. Protiv tute da nek ovel, vakero čačipe. O čačipe i tano. Sa so avela taro disavo, me vakerava, taro disavo prazniko, kova soj tano avrijal taro tiro verodostojnost, avrijal tar tiri vera, tu na sminea te prifatine odova dinari. Jekh, o dujto, na samo odova dinari te na, amen džanaja deka nane amen pravo te prifatina o dinari ki amari vera da, kardaš. Ako tu sian sar muslimani, ka avel tuke filjan manuš ka vakerel, ake tuke dava tu 50 evrija te kere me dadeske jasini. Odola da pare na sminea te le. Agjaar, agjaar. Odola i da tuke zabranime. Ako tu sian muslimani, Sevgjul, mo phral. Tamam, tačno. Ko pravo sian, me slažinava, apsolutno. Vakeri pravina, mal da tuke kerki karši tute. Ama i buti soj tani. Čitinava nise komentarja, kate iranen tumen ki tema. Akaja i tani i tema, phralalen. Pa ne puti vakerava. Akaja i tani i tema, pošto isi amen taro razno razna manuša, kola jekh jekhe kritikujnena, okova nepravda kerela manušeske, okova kritikujnela leskere delja, pa leske vakerava ko adava dive, prvo, znači, prvo te dikha amen, pa posle te dikha javere. Sar so vakergja o šeh isto džedže da, mora te ova iskrena. Mora te ola amen jekh iskreno, i protiv amende da te kerel pe, mora te kere istina. Ako zabranimo i tano, zabranimo religiozno, našti kera amen nešto so nane, koj so zabranimo ko Kurani, našti kera le amen validno, našti vakera akana tolerancija isi amen, našti. Ako ko kitabi ili ko Kurani, ako mušani pišinela, kere, prenesinela pe, da, to je to, zdravo i gotovo. Parinela, na parinela, dvajto nešto javer, šaj adaleste te diskutirina. Me, pošto ko interes vremeskoro, džanava deka o šeh sigjarela i mukada than, neli, ja, kola so ka keren isto katare, nadinava deka katare ka kerel pe, znači, programe, te muka lenge da prostora, mange na ačhela ništo vaver, nego samo te zahvalinava pa najputi sar prvo me phraleske, me amaleske, me kardašeske, me ševoske, e džedžeske, kova nadinava deka na ka zamerinel mange. Na, vallahi, o mange tu sasto. Me na zamerinava mange nikad tiro phral, tu sian mo phral, ov sasto. Ov mange sasto, dobronamerno sine, soske sa so keraja lafi, na keraja lafi taro individualno, nego keraja globalno lafi. Globalno mora te ova, znači, iskrena, i akava sekoj jekh peske neka reflektirina, neka dikhel pe koj tano pravo. Neka ov sasto isto neki, kova so odazivisalilo, znači, mange, kova so na odbingja ma, kova so potrudisalilo, znači, te ovel akate. Inšallah, ko javera prilike ka dikha pobuvleste ko te kera lafi taro akava da, soske te mo phraleske Babeske avdive naštine te da le but than, izvinava ma, denum leske samo duj prašanja te pučel. Soske Babe džanea tu, poviše si dela ko adava islamsko, i me manglum hari te ikljova taro adava islamsko, te šaj te arakha jekh sredina, neli, te ova sa zadovoljno taro kriteriumija. Adaleske mange na ačhela ništo vaver, nego te zahvalinava pa najputi pojedinačno sarinende, jekh apel šaj normalno te den taro 2 minutija, počina taro ševo, pošto sigjarela. Bujrum. Mange vakergjan? Da, da, ako mange jekh apel šaj te de dži ko amare dikhutne. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Essalatu vesselamu ala sejidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain, emma ba'd. Sar najprvo, zahvalinava ma sa akale dikhutnenge so dikhle amen, so šungje amen, ma zamerinen, amen sijam phralja, pale sijam Roma, valjani jekh jekheske piko te da, valjani jekh jekhe te manga, jekh jekhe taro vas te ikera, jekh jekheske šukaripe te spodelina, jekh jekheske o kamlipe ko ilo te da. Apel bičhalava dži ko sa mire phralja muslimanja, kola soj tale ko islamsko veroispoved, phralalen, ako setinena tumen muslimanja, ikerena tumen prema li sunna e pejgambereskiri, ikerena tumen ko farzi Allaheskoro, tumen korkori džanena soj tumenge dozvolimo, em so nane tumenge dozvolimo. Sa okola bukja so nane dozvolime, a tumen ka keren len baši tumaro dunjalučko korist. Dali ka len disave pare, kola so tumenge avena taro harami strana, dali ka prifatinen nešto samo baši tumare interesija, korkori džanena deka ka ikljoven karši ko Allah Azze ve Dželle, adaleske te den dževap. Selami bičhalava tumenge, sa okole imamenge, dajenge, hodžalarenge, efendienge. Ko akala divesa dikhen oven so poaktivna, ama ma kritikujnen. Kritike ma den, oven kovle vileskere, kovle vilea, te šaj te kera dava amare phralen, te šaj te dikina len povik ko din islamijeti, za da ki te ciden pe taro akala haramija. Amen džanaja, sar Nova godina neko ka svatinel la, vakerela tano nacionalno, državno, nane religiozno ili religiozno, selami bičhalava dža ko mire mangle muslimajna, mangle muslimanke, tumen džanena deka Nova godina narodo slavinela la, pindoj, khelindoj, alkoholea ko vas, haramea ko vas, dena pe čhavenge petarde, povredinena pe tumare evladija petardenca, khuvena pe, o bolnice resena, asako jekh išareti nane taro Allahi Azze ve Dželle. Asako jekh išareti tano samo kefi hem zadovoljstvo e šejtanesko. Odoleske amen džanaja deka valjani te duj rova taro haramija, te arakha amen taro haramija, te arakha amen taro alkoholja, ma te oven mate, a tumen tumare kherende, ako lelen jekh čukulada te evladeske, kergjan tuke jekh večera te has. Sar svako dive me so hava, so pijava, mange svako dive tano nevo dive. Keda uštava sabale, svako i tano nevo dive, hem svako sabah keda kldinava, mange nevo sabah tano. Svako dive tano nevo. Amende ko islam nane nevo dive, purano dive. Isi amen amende amari islamsko Nova godina, stara hidžretska Nova godina, ama amen na slavinaja, na pijaja, na maćovaja. Namerno ko dova dive poviše ibadetija keraja, poviše sedžde keraja. Akava i tano o hak drumo e din islamijetesko. Amende isi amari Nova godina. Nane čučeko, nane džuveko, nane matiba, pa jekh jekhe te maćol, te povredinol pe, pa terne sien, ka pijen jekh rakija duj, aškala vi lumuzina, te džav ko mo sasto te kerav, ka herli e Nova godina, kergjan sudar. O Allahi te arakhel amen taro akala bukja. Amin. Bešen tumare kherende, ma phiren, manuša ki Nova godina, ikalena taro balkona, phajrarena pištolenca, džala ko dujto balkoni o glonco, mudarela pe komšijaskere čhave. O 31-vi, sabale prvi, o bolnice tane pherde taro povredime manuša. Akava jekh išareti deka tano dive šejtanesko. O šejtani nane le jave so te kerel, sem samo zijani. Odobor, khamandar isi tumen, ikeren tumen ko šelo e dineske, ikeren tumen ko šelo amare pejgambereskere sunnet, o sunnet ikeren, o hadis ikeren, inšallah, Allah i tumendar rahmeti neka del. Ako slavingen, amen na vakeraja deka tumen iklilen taro dini. Na vakeraja deka na sien muslimanja. Ama dukhala amen tumenge, odoleske vakeraja tumenge. Namerno iklovaja ko akala socijalna mreža amen o imamija, za da te cida tumen taro haramija. Amen te na manga tumen, ka muka tumen ko delaleti. O Allah i te arakhel amen, inšallah. Esselamu alejkum, sarim. Alejkum selam, o šejh, amin, inšallah. O Allah kabul neka kerel tumare, u stvari amare sarinengere, neli, o ibadetija kola so keraren, o Allah, inšallah, neka arakhel sa amen e Romen, neka arakhel, neka mukel po rahmetluko upra peste ko asavko jekh rat sar so i tani tajsa. Te arakhel amen, so te vakera, but šukar lafi vakergjan, znači, ko asavko me šaj isto te vakerav, deka isi čačipnaske postojnela adava, deka ki adaja rat asavke bukja desinena pe. Znači, me da bi apelirinav isto kratko samo baši amare Roma, znači, te vodinen računi ki adaja rat. Pogotovo ko akala okolnostija kaj so nalazinaja amen akana, neli, e pandemija. Te ove mange pana puti sasto, Allah neka nagradinel tu, inšallah, šejh. Me bi džavine ko Miki, Miki, ako šaj, tu da kratko jekh apel dži ko amare Roma. Me, pošto kasno but uključingjum, samo mangljum sine te dodajnav jekh puti. So prema biblijski, i Biblija dela, na dela but praznikja te slavini pe sar avdive so kerela o manuš. Isi but praznikja so manuš da pestar ikali, prema nisave tradicija i ko. Megjutoa o Del dengja samo pišini po Bibliji, samo šov efta praznikja. Ma te džav dori, pošto kasno ke dengjan ma lafi te kera jekh apel, pozdravljinava kole amare Koso isto o Redžepi so vakergja, mada me na sijum muslimani, lafija nisave so vakergja pošukar, ma te povtorinav len. Normalno, me jekh apel ko amare sa o manuša, o Roma, so dikhena bez razlika koj, dali Roma ili gadže, ka poželinav lenge bari sreća. but saspe, te pazinen pe, te mangen pe, bez razlika dali muslimani ili hristijani, o Devel mangela sa e manušen, kova kergja e manušen, na kergja le ni muslimani, ni hristijani, nego kergja le manuš. Amen sijam manuša, so trebno jekh jekhea te pomožina amen, te pazina amen, normalno ma te preterina, alkohol tačno, nane šukar, pilo phengja o phral da. Normalno, alkohol, sar alkohol, džanea so šaj te kerel pe, me preska phengjom, podržinava i Nova godina, te kergjan la dostojno. So značini dostojno? Te familija, sar so dengja o Del, te radujne te čhaven, te beše, te veseline tu so nakhea akala, dali lošno, dali šuže bukja sine tu, džako panda pošukar te ovel, me poželinava sa okolenge so čestitine, so slavinena i Nova godina, šaj panda ma te čestitina lenge ko prvo than, te na bistrena e Devle, poželinava lenge but saspe, but mangipe ki familija, isto ko komšije, te poštujnen pe sar so sine za vreme bivša Jugoslavija, so mangaja sine amen, ma te ovel više odola ljubomore, odola negativne bukja, soske tu, soske akava, soske okova, nego te dikha amen jekh kova sar so trebno, pravo, verno manuša, hem agjaar šaj te uspina but, ako dikha ljubomora sa akava, onda šaj džave. Poželinava sa najšukar ko nevo berš. Amen, o Devel inšallah neka nagradinel tu, Miki, so sijan sine, znači, mo gosti, ko akala šuže lafija, ake, deka dokolku o šefo šaj te bešel šaj, ako na, šaj te iklol da, nane problemi, džanava ka sigjarea, a, kada... Ja. Da. Samo ki kraj ka mangav te akaja phraveske Mikeske, te pučav le nešto. Miki. Vaki. Mo phral. Soj ti o Branko, be? O Branko, o Branko, sar, tu, sar to anav, veće ti? Pučava tu soj ti o Branko. Mo phral o Branko. A. E pa džanea li ma me koj si? Vakera, prema anav nešto poznat sam, a... Ajde, ka vakera. Mo anav i Redžep, me sijum o Džedže taro Bolzano. Gotovo, gotovo, gotovo. Me šungjum tuke but. Taro Branko šungjum but pozitivno lafi, sa sto baš. Me bi preporučinav tumen ko kontakt te khuven i te keren tumenge lafi muhabeti, soske... Nane problemi. Džanea o Branko deka avela sine mande, mo kherutno dosti sine o Branko. Isto ko Dido Doran, tu te... Ajde, ako šaj, samo te da panda e babeske o lafi, adalea te završina, znači, amari emisija. Bujrum. Ja, so te vakerav, Egil, sa so vakersalilo, haden amare kardašendar, so ine avdive aktivna. Normalno me pripremindum man but te vlezina, znači, ko islamsko. Ama pošto ti emisija hem najnormalno, tuma te kerela, znači, taro novinarsko aspekt je, normalno, ko interes e gledačengoro, da. Sa so ke vakerde o phralja, mora te podržinav len, da, so taro strani sine pravo. Me bi vakerav, na primer, mesto na tara. Kurso nalazela pe manuš, trebela te prihvatinel o than, soske jekh dikhiba jekhe muslimancoskoro, ili potočno jekh muslimanco mora te sikavel šukaripa pestar, a na so kola pes te kritizirinel, te kerel, na primer, me pošukar, se akava nane amenge delo, jekh Allah so dinela. Isi jekh šužo lil kalestar so dinela pes, znači, kerela pes, kako biti musliman na zapadu, to jest moguće akale pale te čitinen, taro Jusuf Kardavi, o islam izjasnela te fenomenalno, manuša kola so tane muslimancija, kola so avena, kola so te fobija, sa trebela te plašinen. A, isi but te vakera akale temata, na vreme, znači, me vakera, adala koj so zaista interesime, neka ula akava. Znači, ne, išao ga pagole ili godine, kola so svatinel pe so značinela jekh musliman te živinel, te ovel le komšija hristijanco ili katoliko te ovel. But, but vredinela akava. Em sar trebela te ponovina. Dobro. Sar ine panda jekh puti o naslov taro lil? Kako biti musliman na zapadu? Dobro, okej. Znači, ake panda jekh puti te ovel sasto mo phralo Babe, o Rahmani pišinela ake o Jedigit. Neka ovel sasto avdive so ine amencar isto ki emisija. I emisija mora te kerela, znači, nane, ake panda jekh puti, e džedžeskere tuke da vakerava, ma te zamerinen, soske emisija nane religiozno, keda i tano religiozno, onda šaj te kerel pe samo tari religija lafi, ali akaja ni jekh phravdi tema, i trebela, znači, globalno te, neli, te kera lafi, kova so jednostavno mora te arakha jekh zlatno sredina, sarine te oven zadovoljno. I adaleske me nadinava ma pana jekh puti deka o Džedže nane te zamerinel mange so pučlum le doboka nesave ostra prašanja, adava sine, znači, dobronamerno, te šaj te, neli, te osvestinel. Nane niso problemi, nane niso problemi, mo phral, mislim, to phral, nane, me ništo nane so te zamerinav, ko agor samo te kera jekh dova ko Devel, svako jekh neka molinel pe, te i hristijani ko piro način, muslimani ko piro način, ali te kera jekh dova e rat, za da ke o Allahi Azze ve Dželle te arakhel amen tari akaja pandemija, te arakhel amare čhaven, amare evladen, te kera jekh dova amare phralenge ki Hrvatska, kola so e rati hem avdive tane napadime taro akala zemjotresija, dova te kera amare phralenge so ki Hrvatska, hem dova te kera, inšallah, asavke bukja te na pašon amenge, asavke katastrofe te na arakhen amen, ni amare narodon, ni celo dunjaja. Dova Allahi te arakhel celo alemi, inšallah. Hem neka dičhol, neka bičhalel po rahmeti, phralalen. Phralalen, keren dova e phralenge tari Hrvatska, keren dova sa amare phralenge da, amare phenjenge da. So nakhle i dunjaja da kotaro kovid, kotaro akala posledna pandemije. Inšallah, Azze ve Dželle, neka čhol po rahmeti, phralalen. Esselamu alejkum. Amin, amin, hodžam. Amin, šejh, ake me da isto ko misle sijum normalno adale manušenca kola so ki Hrvatsko živinena, o Allah, inšallah, neka mukhel po rahmetluko upre lende. Adava i tano soj. Amen na ačhilo ništo javer nego pana jekh puti te zahvalinava pojedinačno sarinenge. Mangava tumenge jekh šukar rakj, hem ujedno mangava okolenge kola so, znači, slavinena Novo godina, normalno, neka ovel lenge srekno i Nova godina. Ake prema ko ševo da avdive akava rešingjem akava problemi, dali sminaja te čestitina, znači prema ševo da sar so bizningja, sminaja te čestitina. I adaleske da laja amenge adava pravo, hem šaj komotno, znači, te čestitina sa amare phralenge, phenjenge, familijake, kola so slavinena Nova godina, znači, čestitena te ovel lenge. Pana jekh puti šukar rakj tumenge, ova sa se počne dži ko javer prilike, najšukar način te. Ova sa se počne konstruktivno. Sergio, jekh prašanje samo te šaj ko Džedže, ako šaj, ako manglja, samo baš interesira ma stvarno, kova te sine ma sa lafija, sa manušenca, so vakerena deka o muslimanja na trebela te slavinen Nova godina. Okej, dova lengoro pravo. Samo mande interesira ma so podrazbirinena pod Nova godina praznik. Dali odova prema lende, izvini, izvini, dali odova prema muslimanja na trebela te slavinen, mislim, versko prazniko ili obično prazniko, odova baš interesira ma. Ka dav tut odgovor, nane problemi, ko kratka, ko duj lafija ka dav tut odgovor. Izvini, šaj, izvini, šaj, nane nisavo problemi. Šaj, šaj te dav tut odgovor odma. Ako jekh muslimani, keraja lafi muslimani, na vakeraja muslimani anavea, a na praktikuinela. Okej. Si amen but muslimanja so na praktikuinena. Okej. A avela tari familija muslimanska. Keraja lafi taro jekh mu'mini, taro verniko, taro muslimani, ako ov osetinela pe pravo muslimani, ov na samo so na slavinela i Nova godina, na slavinela panda but javera da bukja praznik. Osim samo taro duj bajramija. Kurban Bajram hem Ramazanski Bajram. Adala tale leskere duj praznike. Soske, soske pejgamberi alejhi selam vakerela ko verodostojno hadisi. Muhammed alejhi selam vakerela. I vakerela, ako jekh tar miro umeti pridružinela pe javere grupake, hem prifatinela javere grupakere tradicije, kola so me na praktikuingjum len, kola so mire sahabija na angje len ki praksa, ov na perela tar miro umeti, ov nane tar amari grupa, ov pripadinela adale grupake. Jekh, o dujto, znači, ko akava hadisi kera amen. Dujto buti, sa so nane navedimo ko Kurani. Ko Kurani, Azimu Šani, ake o Kurani, ko Kurani nane navedimi Nova godina, nane navedime javera praznikja, sem taro duj Kurban Bajramija. Znači, pravo muslimani ikerela pe prema o šerijasko propis. I e pravilno muslimaneske, sa adala praznikja leske tane zabranime. Akava tano šerijati Allaheskoro, šerijati din islamijeteskoro. Amen vakeraja, vaker o čačipa, pa možda nekaske ka ovel kerko. Mangea te slavine tuke Nova godina, slavin be mo phral, kardaš. Koj tu smetinela tu? Amen na avaja ko kher te ova tuke gazdalajra. Ako mangea te ove muslimani, stvarno te ove ko din islamijeti, iker tu e Allaheske ko kanuni, iker tu e Allaheske ko šerijati. Ako sian tu, ake jekh primer ka dav me, but amare Roma, vakergjum i točka ni da. Manca Ramazaneske taravija kldinena, pali mande, rovena, disaven džanava len ki Meka gele, kerge omra, akana Božikoske dikhava le, kergja peske ko kherelka, bare poklonja čhigja, slavingja Božiko, so šaj me gazda našti ovava leske ko kher. Apsolutno, ama, apsolutno. Eke, jekh gjunahi, karši peste, karši pi vera, kergja la, amen našti sila te. Me pučava sa akale muslimanen, so vakerena deka tale muslimanja, hem so dena javerenge kritike, me vakergjum od početak, kritika nane amen pravo te da nikaske. Prvo valjani te kritikujnav man, me te ovav nekaske ajna, za da te dokažinav nekaske deka me asavko nešto na kerava. Pa za da te na kerol o kulturi. E akana, so kerela, soske amen, sa akala soj o hristijanjo, o katolikija, soske keda avela Bajrami ola na čhinena kurbani, te ulaven, te ulaven kurbani. Nego ola ikerena pe ko piro. A amare disave Roma, so vakerena peske tale muslimanja, so čhivela peske ov ko khere elka, i elka nane simbol tari Nova godina, i elka tali simbol taro Božiko. I elka tali Božikoskoro simbol, nane Nova godinakoro. Onda samo muslimani talo. Čhivela peske elka ko kher. Akatar vakerela me sijum muslimani. Keren mange halali, ama mora te vakera o čačipe, maldar te ov protiv. But šukar vakergjan, šejh, akala i tane lafija kola so, akava me obožavinava te ikljova hem te vazda o svest amare. Ajde ka vakera. Dikh, o svest te vazde e muslimaneskoro. Znači, ili nan muslimani, ili tamam, ake mo phral o Miki, ov i tano pravoslavno. Ov slavinela peske pire, te pučav le, dali ov keda avela Kurban Bajram čhinela kurbani? Na. Na. Bravo. Na, e so mora akana me sar muslimani, so mora me sar muslimani Božikoske te čhivav mange elka ko kher? Soske? Pučlja ma, pučlja ma te odgovorinav tuke, šaj. Miki. Šaj li te odgovorinav tuke? Šun akana, Miki. Vaker mo phral, vaker. Izvini, 2 sakja 10 minutija. Ma te 2 sakja 10 minutija, već i programa, ma te ubava. Dali šaj jekh dogovor te kera amen? Dokolku tumen prihvatinena. I teme tane but interesno, ne mora samo Nova godina, nego amen ka arakha teme, kote tuke o džedže ka oven kanime, hem te ka ovel amen poviše vreme, poopširno te kera katare lafi, soske interesno teme. Mora te vakera deka but interesno, hem smatrinava deka o džedže da tu da nane zamerke, nego but šukar. Na, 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 na sijam akate za zamerke, ba. Ake me pokaninava tumen, znači, ki asavki jekh emisija te kera, te produžina la, kote ka ovel amen but poviše prostor. Soske akana već 2 sakja 10 minutija, ma te banalizirina ko niso način. Ma te ačhovav, izvini, ma te ačhovav tužno e džedžeske, samo te odgovorinav, soske pučlja ma, dali. Ma te ačhovav 10 minutija, 15 minutija. Amen pendžaraja amen šukar, pogotovo tari Šutka, tari Makedonija. Seko jekh čhinela sine kurbani, Erđerezi, Bajrami, ko, okej, zavisini. Megjutoa, phengjum e presto, meningja pe o vreme. E, akana, ako kera li istorisko lafi, ki Biblija pišini, ko početok, sine žrtve, birbilja, čiriklja, dela pe sine koja, čak što više kurbanja da. Ama alo vreme o Del phengja dosta mange taro tumare razvale vasta, na mangava više žrtva te den mange. Agjaar pišini ki Biblija, i odova prekinimo po moj, akana me našti te osudinav. A sepak, pazi, ma te svatine ma pogrešno, me na sijum protiv nisavi religija. Me, pa, čak što više, me sijum radosno kad ka jekh muslimani keri pi tradicija, po običaj, po versko, kola, i mande, koj bilo te vikini ma, bilo so, šukaripaske ili za lošno, ako i musliman, me ka avav, nane problemi, poštujnava odole manuše, poštujnava kova, nane problemi, učestvinava, ama, so phengjum preska, bašo akala praznikija, tu so phengjan na pišini, ako me phengjum ki Biblija, dela samo efta praznikija, o narodo ikalgja peske praznikija, ki primer, državno ili taro gava praznikija, ili kova, tu phene ki ko Kurani na pišini, tačno. Ako dikha i razlika, taro odova vreme, taro 600 i nešto so anela, so pišini ko Kurani. Dži avdive isi bari promena. Togaš ni amare, baš primer, e poslanikonda na sine ni kompjuter, ni telefoni, ama dikh avdive isi amen. Svatine, znači, menini pe, megjutoa, i Nova godina, koj so mangela neka slavini, samo te džanel sar slavini. Me odova mo mišljenje, so pošukar vakergja, sekas isi amen po mišljenje, samo jekh te džana. Nikoj na smini te phenel soske tu akava kerea, soske tu, soske ako nekas osudine, već khuvgjan ko grevo. Me odova džanava te vakerav. Ko dini islamijeti prisiluvanje nane, čak šta može nane tu pravo, ti lično pravo, domaćica, ti romni soj ko to kher. Ako isi asavke slučaja so me vakerava e umeteske. Našti tu silaja te čhive te romnja ke šamija ko šero. Soglasinava tuja. Prisiluvanje, silaja nekas te čhive ko namazi, ko islam asavko nešto nane. Da, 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 nikako. Nikako. Dobro, dobro, ajde, koristinava isto i šansa da Redžep efendi, potočno, ov so prihvatindan mi ponuda. Amin, Allah. So na odbindan ma. Isto zablagodarinava e Mikiske so priključisalo hari kasno. Oven saste, sa so, znači, inšallah, ko nek šuži debata i potočno emisija. Ake oficijalno. Ake oficijalno pučava, Miki, hem Džedže, ka oven pokanime, dali ka prihvatinen adava emisija? Nane problemi be, ka ova pokanime, ka ava ka kera amenge lafi muhabeti, ka phrava o Kurani, ka ova debata dozvolimo i ko dini. A, Miki, me phengjum tuke jekh, sa zavisini taro vreme. Me kolaj but, but nane ma baš merako te ikljova, ama i istina, dobro, so taro del džanava, pa te sine taro del šaj. Amen, e vremea ka kera agjaar te šaj te ovel sekaske, neli, skladno. Em, te pasuinel. Dobro. Ma te zadržina but, pana jekh puti oven saste so sien sine, znači, me gosti, mangava tumen šukar, oven saste pana jekh puti. Prijatno. Ve alejkum selam. Oven tumen da saste, sa amare dik. Pozdravina sarine. Hem tumen. Pozdrav. Ja, babe. Šukar rat, mo phral, ov sasto so inan avdive, pa ka dikha amen dži ko dikhibe. Obavezno ka dikha amen, mo phral. Ko kratko samo te vakera, sar vakerdan adava baš, moram te navidinav le, moram te iranav le da so vakerdan. Amen celo berš, o muslimancija na dikhaja amare gjunaja, so keraja len, so hovavaja, so manipulirinaja, so, znači, ko basirinaja amen but ko asavko praznike, znači, koga avela, znači, Velikdajna, ta pa, so vakerena Weihnachten, pa o godine. Za žal, znači, but daja vrednost ko kova, ali na dikhaja, znači, ko amare da praznike, potočno amare da glavna dive koga i tane, znači, ko posto, ko gjuna keraja, ko Kurban Bajram, ko gjuna keraja, znači, amen na dikhaja adava, nego dikhaja zaista akava kjafiri so kerela, akale temata so vakerdan, but šukar adava ine preska, podržinava 100% adava so vakerdan, mo phral, ja, treba po ka, normalno. Ka promenina, ka dikha, akalestar ka ovel emisije, dosta, taka da, ka Znači, loleskoro kova, ma hajde. Poželjinaja tumenge šukar rat, oven saste so inen amencar, pa dži ko dikhibe ka vakerav. Pa, kano dikhutne, adaja sine, znači, panda jekh emisija, me nadinava ma deka uživingen ili pa alen dži ko adava te šaj hari korko tumenge te reflektirinen, em te dikhen so tumenge pasuinela em so na. Ko seko slučaj, mangava te prvo te zahvalinava ma normalno sa amare dikhutnenge, kola so sine avdive amencar, kola so but pozitivna komentarja pišinge, pa i hari šalisale lem da. Nek oven saste so podržinena amen, so mangena amen. Hem isi ma, znači, mangava jekh apel te dav dži ko sa amare Roma, ki dijaspora ili pa te vakerav tare amare područja, taro Makedonija, Srbija, kotar već avaja. Me mangava te čestitinav lenge, znači, o lengoro prazniko, bez razlika save praznike kerena, čestitinava lenge, znači, ake akana o nevo berš. Isto, inšallah, ko javer berš, saste, veste, te oven lengere o nijetija, hem lengere o sa so mangena pe životoste, inšallah, te oven ispunime lengere o adava so ola mangena, sastipa, vestipa, hem sa so poželinava mange, poželinava i lenge da. Inšallah, te nakhen tumenge šukar ko tumare praznikja, hem ka dikha amen dži, znači, palo Nova godina. Te oven mange pana buti saste, o Allah, inšallah, neka mukel po rahmetluko upra sarinende, bez razlika savi religija, kotar avaja, te arakhel amen tari akaja pandemija, te muka akale berše, znači, akava lošno berš so nakhlem, stvarno čačipnaske lošno, nekoj našada pe maksime, nekoj našada pe phrale, nekoj našada pe dade. Adaleske vakerava, inšallah, te ačhol akale beršeja adala lošne bukja, a dži ko o nevo berš te počinel jekhe nafakaja, bereketeja, sastipaja, i te šaj te asal amaro muj pale, te irana pale amaro normalno životo, amaro normaliteti, te šaj te živina hem akalestar te sikljova. Tari akaja pandemija kozom soj lošno, dovokaj isi jekh šukar delja, a jekh adalestar ka vakerav deka sikada amenge pošukar te cenina amaro životo, te cenina amare familija, te cenina amare najpaše manušen, ili pa te vakerav, o rodbinska odnose, sikada kozom i tane važna amenge. Adaleske povikujnava tumen sarine te razmislinen akalestar i ko nevo berš te ucvrstina, znači, amare rodbinska vrske, amare sa so kergjem porano so na lelem ko obzir te la len, i te ikala ko najšukar način, znači, te sprovedina amen adale bukjencar. Mangava tumenge šukar rak, panda jekh puti hem čestitinava sa okolenge kola slavinena, znači, o praznična dive. Ačhen mange Devlea, prijatno dži ko dikhiba.